mit hmuh minung hmuh ning le Pathian hmuh ning a si lai i lehtalam si zongah Pathian hmuh ning le minung hmuh ning karlak pakhat khat kha ti kan chim hmasa zongah khan khakha tuzan kan ceih hnga dingmi cu si i pakhatnak ah vun hal ka duhmi cu minung nih thil kan hmuh tikah hin ai dang cio ai dang cio i tahchunhnak ah kei nih hihi a ṭha ka timi kha pakhat pa ka hawipa caah a ṭha lomi si kho. Cun kan nupi le kha hihi ai dawh hi nu hi ai dawh kan ti lio ah cheukhat nih cun na nupi pi cu muichia tuk zong kan ti kho. I kan hmuhmi hi ai dan dih caah zei hi dah a dik bik mi si lai zeitin dah a dik bik hi ka hmuh ning hi a dik bik ti hi zeitin dah kan ti khawh lai i a dik bik mi thil hi zeitin dah kan hmuh khawh lai ti kha hmasa bik ah vun hal ka duhmi si. Si tuzan i kan biahalnak le kan bialehnak hi Bible ah fiang pup fiang pupin van zoh le van chim awk zong a har deuh men lai tiah ka ruah. I cucaah cun Pathian hmuhning le minung hmuhning ti a si. Pathian nih a hmuhning le minung hmuhning zeitindah kan thleidan khawh lai ti zong a si caah thil har ngai cu si men lai. Sihmanhsehlaw nan ruahnak a kauh khawhnak hnga ding le kan nunning kan nunnak zeimawzat tal a kan sersiam khawhnak hnga ding bawmtu a si maw tiah hnabeiseinak he ruahchannak he kan van tuahmi a van tuahmi si. I na kan hal bantukin minung cu kan hmuhning hi aa dang lengluang i Laimi hoi hna si cun Laimi pathum umnak ah ruahnak pali um an ti hmuhning pali um tinak si lai cu. Mah cu tluk cun hmuhning le ruahning hi ai dang kho. Sihmanhsehlaw zei bantuk thil paoh hi kan hmuhning le minung hmuhning i rikhiaktu cu kan Bible a si awk a si. I zum lotu nih cun Bible cu an hngal lo nain Cathiang chungah Efesa cakuat chungah a um bantukin an chiaṭha hngalhnak chungah khin Pathian nih biathli a rak thuh ko ee tiah a ti. Hngalhnak a rak chiah ko ee tiah a ti. Cu an hngalhnak te cu minung cung paoh ah hin a um i cucaah cun cu hngalhnak te cu zumtu kan si ah zum lotu kan si ah zum lotu zong nih cu an chiaṭha thleidannak hngalhnak te cu Pathian nih an chungah khan a rak chiah ve ko ee tiah a ti. Cathiang nih a ti bantukin cucaah cun Pathian nih a hmuhning le minung hmuhning i dang loin aa khat loin um kho hmanh sehlaw zeidah a hmaan ti Pathian hmuhning a hmaan ko. Pathian hmuhning le minung hmuhning karlak ah thil hmaan kan hngalh khawh nakhnga ding caah cun amah Pathian bia lila kha kan i tahnak kha a hau ve. Vision le mang le ruahnak kha cu bochan awk a tlak lo ve. Cucaah Baibal Cathiang chungah nun ai ṭhummi hna nih cun Baibal nih zeitindah hi kong ah hin a ruah ve timi ah kan nun kan ṭhumh i a phi kan kawl ahcun hihi Pathian hmuhning he aa naih bik cem cu a si lai tiah keimah nih cun ka hmuhning a si. Cun vawleicung i thil hi minung hmuhning in cun bia kan khiah kho rua hnga lo tiah ka ruah. Zei thil hmanh hi minung hmuhning hin cun biakhiah awk a ṭha hnga lo tiah ka ruah i biakhiah awk taktak le sungphet chiat Kawl holh kan i hlan sia cun tuah awk taktak ahcun Pathian bia ṭheu ṭheu hi biakhiahnak ahcun a ṭha bik hnga tiah ka ruahnak ka hmuh ning a si. Sa Cung te nih van chim ve selaw. U Thawng chim bantukin tuzaan kan biaruahmi le kan biahalmi cu khi chim ahcun saupi chim awk khi si rua ti ka ruah i cun a tawi zong he chim ahcun kaa khat hnih khin hei leh ding khi si hnga. Asinain a biapi ngaingaimi si rua ti ka ruah i Pathian mithmuh le minung mithmuh i thil ai dan ning kan fian lo a si si ahcun thil dik le thil hmaan kha kanmah zumtu nun ca zongah khan kan va thlek bauh kho ti hnga lo i a dik le hmaan kan thleh bauh khawh lo a si si ahcun kan tuahmi kha kan pianthar hnu zongah khan a hmaan ti hnga lo tinak ka si. I khatalei in el awk a ṭha lomi cu atu i thawng chimmi kha zumtu le zumtu ca he zumlotu ca he u thawng chim ning ahcun a tlangpi thun pahnih khan a vun ṭhen i zumtu caah cun Pathian bia khan a ti i zumlotu caah khan cun biaṭhen awk kha a har ngai hnga ti a hmaanmi si. I kei cu ah khattelei deuh in ka vun chim a si siah cun Khrihfa a simi hmanh nih hin dawk thil hmaan le hmaan lo hi kan thleh khawh lo cu ei khi zumlotu kha cu a va fiang lawlaw thawng chimmi kha a va fiang lawlaw i zumlotu tu cu Pathian zong an thei lo a bia zong an thei lo Bible zong an bia an ceih khawh lo caah kha cu area dang te khi va si. Bible ai tlaihmi nihin ni Khrihfa ai timi lak chung Bible a chim pengmi lak chung hmanh ah hin thil dik timi le thil dik lo timi hmanh i dawk ai khah khawh lo cu a mak ngaingai. Cucaah cun atu i biahalnak hi minung mithmuh le Pathian mithmuh ai dan ning pin hmanh zong ah hin Bible Pathian mithmuh in kan kal a timi ciocio zong i Bible kan i tlaih i kan kar kan hlannak ah hin a ṭha a dik kan timi hi ai ton a har ngai. Cucaah cun Khrihfabu zong kan i ṭhen liangluangnak le cun phungchimtu pakhat le pakhat piangthar ciocio kan si ko bu zong i kan i tinhmi le kan phungchim le kan biaphawh le mipi kan saduhthah piakmi hna ai lawh lonak hi Bible kan hmuh ning hmanh ah hin Bible i thil hmaan le hmaan lo kan zoh hmanh ah hin ai dan ṭheo rihnak a si ti kha tawite vun chim ka duhmi si. I vawlei mi tu cu thil hmaan an hngal kho lo. Thil hmaan an hngal kho lo i ani an hngal khawhmi cu zatlangpi Pathian nih zatlangpi in pawngkam zoh i kan ngeihmi thil pawngkam a cangmi thil zoh khan thil dik le thil dik lo hi mipi nih cun an ceih. Tahchunhnak ka chim siah cun Khrihfa simi chung hmanh ah Africa te hna hin zumtu an si hnu zongah hin nupi hi tampi an i chiah ṭhiamṭhiam. I Mirang lei i nitlak lei i missionary an va kal tikah hrawh le doh an i har bakmi cu zumtu an si hnu i nupi tampi an ngeihnak kong va doh piak kha an i har tuk. Anih lei ah cun nupi tampi ngeih kha an phung rak si caah khan zumtu an si hnu hmanh ah khan nupi tampi ngei bu khan Pathian rian an ṭuan ko. Zeicahtiah cun maka kha an tuanbia le an background le an sining nih khan caan saupi a kalpi tikah khi an thinlung ah a ṭha ti an hmuhmi le saupi an rak kalpimi kha Bible nih a hmaan lo tiah vun hmuhsak hna hmanh ah hin lak awk kha an i foih lo. Cucaah cun nihin vawleipi nih a kalpimi thil tampi hi kan rak tuah tawnmi paohpaoh kha thil dik ah rak hmuh khi si. A hmaan caah si loin kan rak tuah tawnmi paohpaoh kha a hmaan ah ruah a si ko. Voikhat cu thil Africa i Pathian an biak ning kong ka hmuh i mah cun pa nih khan nu kha anih cu an angki ban kha tawi te suk an ban he lang i pa bak nih khan fung lam khat khat hin i paw ti ma cu pa nih cun nu pawl kha nungak kha an duh tawk bak khan an tuk hna. Maka an tukmi hna kha kan i pumpe tinak ca an va tukmi hna ka si. Nu hrimhrim nih khan an i chi tuk i an va kal i rak ka tu ti kha si. An tuk hna maka kha an i lunghmui tuk. Pakhat ra tuk, pakhat ra tuk. Maka an tuknak hna hnga ding thing kha nu nih an sa pa an pek hna rak ka tu ti kha si. Ma cu an tuk dih hna cun an lam ciammam i maka kha ka pum kai pe, pumpek nun ka ngei ti kha si. Ah, ruah han ah taktak i maka hna thinlung ah khan pa pakhat nih nu fung in fak pin a tuk tikah khan makha nu kha a diariam tuk i amah zong a diariam tuk. A tu pa nih khan a zaang a fah tuk ko bu khan a tukmi kha si. Cucaah cun vawlei ah hin thil hmaan, vawlei mi nih kan kalpimi thil hmaan kan timi hi cu kan rak tuah ciami paohpaoh kha zei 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 a si zongah khan a hmaan in kan hmuh dih. A sullam cu minung ah hin thil hmaan le hmaan lo hmuh khawhnak pakhat hmanh kan rak ngei lo ti khi a phi ka vun chuah duhmi cu a si. Cucaah cun Lai lei hlan i kan pi le kan pu nan rak tuahmi paohpaoh kha tahchunhnak ah Lairam ah hin Baibal le thawngṭha chimtu rak ra hna hlah selaw Lai bia kan i kaih rih zong kan i kaih kho men. Cun arte le vokte le uite khan rai kan rak thawi ṭhiamṭhiam hnga maka kha a ṭha bik in kan rak hmuh ko hnga. Zei nih dah kan tuah tawnmi vialte kha a kan mer tiah cun biatak a umnak Baibal nih khan biatak lei ah lam a kan hruai caah kha thil vialte kan kaltak kha si. Cucaah cun vawlei mit in, vawlei thluak in, vawlei thinlung in a hmaan le hmaan lo hi zeitik hmanh ah hmuh khawh a si lo. A ruang cu thlarau lei thil hmaan kongah mithi mitcaw kan si cang caah khan cu mitcaw thlarau lei thimi nih hin thil hmaan thil dik ti hi lo kan hmu kho lo. A hmaan i kan rak ruahmi hi an rak hmaan hrimhrim lo. A ṭha kan rak ruahmi a rak ṭha hrimhrim lo. Ka bia tlawmpal te vun sau deuh si ahcun mah cun pei kei ka ti cu hika hi kan u le pawl CACC pawl nih Lai nunphung he an kalpi i khuangcawi le bawi tabawi le ti bantuk an kirpi ṭhanmi pawl hi khi cu biatak he cun ai kal bak tiah ka ruahmi si cu. Cucaah cun hlanlio Laimi nih kan rak tuahmi nunphung le kan rak i uarmi puai vialte hi drama lawnglawng i chiah phun khi tharchuah phun thil ah khin dawh kei cu ka ruah lo cu. Zeicahtiah cun Pathian kan rak theih hlan i kan tuahmi paohpaoh hi cu khi thil hmaan an rak si lo ti hi a tlangpi in vun chim ka duhmi a si. Minung hi tu kan chim cang bantukin midang kan van hmuh hna ning zong ah siseh, cun kanmah le kanmah kan i hmuh ning zong ah siseh, mi tampi cu a zeihmanh ka si lo tiah hmumi zong cun va um lai i cun a ka za pah ve ko, ka fim pah ve ko, kai dawh pah ve ko tiah amah le amah ai ruahmi zong um khawh a si. I khati minung lakah kanmah le kanmah kan i hmuh ning zong cu i dang ko hmanh selaw Pathian nih hin tah zeitin set dah minung hi a hmuh ning si hnga? An ṭha ko ti maw kan hmuh hnga? An sual tuk tin dah hi kan hmuh hnga? Minung pakhat ah hin sinak pahnih kan ngei. Pakhat cu original kan ti lai cu Mirang holh in nu hrinnak in kan hong sinak pakhat a si. Cun pahnihnak cu kan pianthar hnu sinak a si. Minung sinak i pianthar hlan ka hei ti ko lai cu. Pathian dawtnak theih hlan i sining hi a hrut hrimhrim lo a minung sinak ah fim ve ko. Ca zong a thiam kho ko. Cun vawleipi kong zong hi a hngalh khawh ve ko. I amah le amah aa hmuh ning ah hin za ngai zong in i hmuh khawh si ko i fim ngai thiam ngai zong in i hmuh khawh si ko maka cu amah ai hmuh ning si. Sihmanhsehlaw Pathian nih a kan hmuh ning cu piangthar lo paohpaoh hi Pathian nih kan Bible ning tein rungrul, cengcel, tholung, fihnung, ṭaihfiak, amah huat phun i zeihmanh lo hi ah khin a kan chiah ko. Asinain cu zeihmanh lo tak kan si maw ti tikah kanmah sining te cin kan rak za ngai ko na khan a Pathian hmuh ning ah khan khakha kan rak si. Sihmanhsehlaw Pathian dawtnak kan theih hnu ah hin thil ai dang bakmi cu zeihmanh lo kan si kha kan i fiang i Pathian nih a kan hmuh ning kan van fian le cangka te khan Pathian tlaihchannak le Pathian khamhnak le Pathian dawtnak chungah kan nun kan van ṭhumh bak tikah Pathian nih cu a hmuh ning te cu phundang in a hmuh hoi i pa amah fa a si cang caah Biathlam ngan pakhat a hme panga i paruk hrawng kan rel a si ahcun kan hmuhmi cu nannih cu tlangbawi phun siangpahrang phun nan si ee tiah a kan ti. Ka dawtmi ka fa, ka rocotu nan si a kan ti. Nannih cu vawleicung mi vialte hmaiah kaa chormi nan si a kan ti. Cu tikah cun piangthar kan si hnu i Pathian nih a kan hmuh ning kha khi sang taktak in a kan hmuh nain kanmah le kanmah kan i hmuh ning kha niam taktak in kan i hmu i kan kan i hmuh ning kha kanmah le kanmah kha zeihmanh lo ah i hmuh. Cun Pathian hmuh ning ah khan Pathian i cawisan a si. Cun kanmah le kanmah hi Pathian ah kan um ti kan i hngalh caah khan zeihmanh kan si lo bu te khan kan hna ngamnak le kan daihnak kha amah Pathian ah khan kan i ṭhum zungzal i sihmanhsehlaw Pathian dawtnak theih lo ahcun zei huaha si lo zong khin thiam ngai khawh si. Wa cu zei huaha si lo zong ah dawh ngai khawh, fim ngai khawh khi a rak si. Fim i cuh, thiam i cuh, dawh i cuh khi minung lei i kan i hmuh ning a si. Pathian nih a rak kan ser ning ah khan cu bantuk zong cu kan rak si ko lai nain kan rak hmuh ning kha a rak i dang ti kha tlawmpal te van chim ka van duh. Genesis paruk kan zoh si ahcun Pathian nih vawlei a zoh i minung cawlcangh ning le sining a zoh tikah a ngaihchia tuk tiah a ti. Makha lio ah khan minung kha nihin i kan lungput bantukin ṭhancho ning zohtu ahcun Genesis paruk le nihin cu kan i thlau tuk ko lai nain anmah len cang ahcun nihin kan i hmuh kanmah le kanmah kan hmuh ning lungthin kha an rak i hmuh ning lungthin si ve ko lai. Mah zong ah khan nupi tampi an rak ngei cang, thil tampi an rak tuah thiam i mah lio ah khan minung cu anmah le anmah an i hmuh ning ah thiam, thil ti thiam, thil hngal in an i hmu nain Pathian nih vawlei rin zoh tikah a ngaih a chia tuk i minung ka ser hi kai ngaichih ti tiang zong i a sullam hngalh awk har tiang i biafang vun hmannak kha si. Hna minung hi kan fim tuk kan i ti i kan fim ning hi Pathian lei ah fim si loin khuachia lei le sualnak lei kan fim chin lengmang i khuachia sinin a rami fimnak tam deuhdeuh kan cung a langh paoh ah hin cu kan fimnak nih cun Pathian a lung a fahter ning hi a thuk deuhdeuh ko hrimhrim lai ti cu a fiangmi si ti hi Pathian nih a kan hmuh ning van chim chap ka duh ve mi cu si. Pathian nih misual kan hmuh ahcun mithiang i a hi kan hmuh zongah khan tahchunhnak ah misual kan hmuh tikah khan misual in kan hmuh ah zeitindah kan tah i misual ah a kan hmuh. Cun mithiang i kan hmuh ah hin ta zeitindah kan tah i mithiang tiah kan tinak hi si. Pathian nih hin minung hi misual a kan timi kan um bak ko. Miding a kan timi um, um ko. Minung ah hin. Cucu zeidah a si tiah cun minung sinak ah sualnak tuah ve bak tuah ka tuah ti lung i hrit awk i puhrun awk kan ngeih lo ko lio zongah khin Pathian hmuh ah sual ngai rak si khawh si. Cucu zeidah a tahnak cu si tiah cun Pathian nih hin ka fapa hi a cohlang taktak maw ti hi cun khap ka khapnak ka fapa ka pek hnawhchan a thisen a luan hnawhchan hi a kheng taktak maw a zum taktak maw a pom taktak maw ti hi a tahnak ngan bik si. Kannih kan thiannak cu Jesuh thisen ah a si. Voikhatnak Korin a ngan pakhat a hme 30 ah kan hmuh bantukin kan dinnak zong Jesuh a si. Cun kan thiannak zong Jesuh a si. Cuacun Jesuh Khrih ah mithi, Jesuh thihnak ah kan thi, Jesuh ah kannih cu a ummi kan si tikah a sullam cu Jesuh kan zumh tikah khan Jesuh kan zumh ti zong hi ah chim a fawite tu cu Jesuh zummi lawngte cu kan si hoi i um, kan si hoi bu ah khan Jesuh ka zumh ti kha chim hi a fawi ngai. A tawinak cun Jesuh thisen sullam hngal bu tein Khrih zumhnak a ngeimi hna kha a si. Cu hna nun ahcun Jesuh hi kan dinnak, kan thiannak, kan khamhnak, kan tlanhnak cu Jesuh kha a si. Pathian nih ka fapa a um maw um lo ti hi a tahnak a si. Minung hi kan chungah dinnak a um lo ti kha atu kan chim bantuk khan Pathian nih a hngalh cia a si. Cu dinnak a ngei lomi hna dinnak lam pakhat a ummi cu Jesuh ah a si. Jesuh Khrih ah ṭha tein kan nun kan ṭhumh kan zumhnak kan chiah a si ahcun cucu Pathian nih miding tiah a kan timi kha a si. Hi cucu a tawinak le keimah ka hmuh ning a si lai. Sa cung te na von pe. Si, a biahalnak cu Pathian nih miding misual a kan ti tikah zei pe dan in dah a kan tah i ti khi halmi si rua te ka ruah i nihin ah vawlei ah a niamsang tahnak ah pe kan hman i a king a rit a zannak ah cuai kan hman i Pathian nih anih hi a ding anih hi a sual ti va tahnak ah zei pe dah hman i zei cuai dah hman i zei in dah a kan tah tikah kan va tlin lo ah khin misual kan si ti khi biahalnak cu si kaw si biahalnak a ṭha ngaimi si i ai ruah sual ding a simi cu nawlbia pahra hlah maw Pathian nih tah hei ti awk dengmang khin a lomi a lo nain Pathian nih dinnak a tah tikah hin silosile biadang ka chim cun Pathian nih a ding a timi le a thiang a timi hi amah le amah kut nih in a ummi lawnglawng hi a ding a timi a si ti kha chim ka duhmi si. I Pathian lawnglawng hi a ding. Cun amah Pathian nih a tuahmi amah kut nih tein a ummi lawnglawng kha a thiangmi cu si. I cucaah cun Evi le Adam kha Pathian nih a rak ser hna i amah kut nih tein an um chung paoh kha an thiang i an ding ve. Cucaah cun Pathian nih a ding ding lo tiah ta ti khan hokhat ah hman tiah cun amah dinnak bak kha a hman i a kan tah ti kha chim ka duhmi si. Amah tluk i ka din lo i amah kut nih in ka um ti lo paohpaoh a si ahcun dehkhat te a zor zongah dehkhat te amah kut nehnak in a ṭum sual zongah a ding timi cazin ah ka um kho hnga lo. Cucaah cun Pathian nih a ding ding lo ti tahnak a hmannak cu amah bak khin din le din lo hi a tah ti hi chim ka duhmi a si. Amah Jesuh khan kan din din lo a tah i cun a zohmi cu kanmah zia le za si loin Jesuh Kanmah zia le za si ko nain tahchunhnak ah U Thawng hi a rak pianthar hlan ka chim si ahcun nang hi pa hei si law kei hi Jesuh hei si ning law tahchunhnak ah khin U Thawng hi rak piangthar rih hlah selaw U Thawng a ding ma ding lo ti tahnak ah khan pa le fa khan a vun ṭhen i a fa na tah na ti si ahcun Jesuh dinnak khan U Thawng kha vun tah hnga i Jesuh tluk i din lo paoh khan U Thawng kha misual si ko hnga. E asinain pa nih fa dinnak kha mi tahnak a hman ti kha cu ka ti duhmi si loin amah Pathian dinnak bak kha misual le sual lo tahnak a hmanmi cu amah Pathian dinnak bak kha si ti khi ka van chim duhmi cu si. Mithiang tiah a kan ti tikah hin kanmah ah zei thiannak tal um ve maw? Tahchunhnak ah, e mithiang ka si ka ti tikah hin keimah hin zeital thiannak hmuh awk um lai maw? Oh, si ma hihi tu lio caan zi kan thlarau ram zong ah hin a biapi ngaimi si. Minung kan thiannak hi Jesuh Khrih thisen in Pathian thinlung ah thiang cang kan si. Zan khat zong ah kan chim cang bantuk khan cu kan thian cangnak cu thawngṭha bia si. Cucu pa thinlung ah mithiang kan sinak cu si. A biapi taktak i minung tuahnak pakhat hmanh tel loin amah Pathian nih Fapa Jesuh Khrih hmangin amah Jesuh Khrih thisen thawngin pa thinlung ah thiang cang kan si. Cu thiang cangnak thawngṭha biatak kan van theih le cangka te khan Thiang Thlarau pek kan si. Cu Thiang Thlarau nih cun hi sual duhnak in a khatmi le misual hi amah mui lo chin lengmang ah tharchuah kan si. Cu amah mui lo chin lengmang le Jesuh lo chin lengmang ah ser kan si. Cucu kanmah tuahmi a si ti lo ve. Kannih cu thi mithi tiah kan hnulei kan chim cang bantuk khan Khrih ah mithi kan si cang caah kan chunglei a nungmi kha Khrih a si tikah thil ṭha tampi kan chung hin a tlai kho. Dawtnak a tlai kho, zaangfahnak a tlai kho, cun zawnruahnak a tlai kho, ṭhatnak a tlai kho. Mah kha tlai thil ṭha vialte kha kanmah rak si ti loin kan chung i a rak ummi Thiang Thlarau tlai kha rak si. Cu tikah cun mah kha kan palh tawnmi cu piangthar paohpaoh, piangthar lo paohpaoh nih cun ka tuah, ka ti, ka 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 kha a chuak lengmang ma kha. Sinain Pathian biatak a theimi hna nih cun ka tuah, ka ti ti kha a chuak ngam ti lo i Jesuh Khrih Thiang Thlarau, Thlarau hmangin ka nunnak hmangin Pathian nih a tuahmi thlarau theitlai si. Keimah porhlawt awk a um hrimhrim lo, Khrih a si ti kha i fian a si tikah zeihmanh lo kan si tu kha a lang chin lengmang i an kan tlai a ṭha deuhdeuh mi kha Pathian tu kha an mirang holh cun credit kan pek cu Pathian tu kha mark kan pek i kanmah tu kha mark kan i pe lo chin lengmang. Mah kha zumtu nun ah ai dawh taktak mi a si. Mah kha bantuk ah khan tlai zong tampi a tlai khun, thlarau theipar zong an ṭha khun, tlai cio man an tlai chia le tlai ṭha um ve bantuk khan, tlai ngan deuh le tlai hme deuh um phung bantuk khan, dawtnak tlai hmanh ah hin a lomlom a ṭha ṭha, velngeihnak tlai hmanh ah hin a tlangtlang a ngan ngan, mah hi a tlai khawh tawnnak kha kha lungput kha a si. Minung nih hin keimah kan ti poah ah hin thlarau hi i dinh a hmang i cucaah cun chunglei nun te ah hin pianthar kan si kan ti, khamh kan i fian le cangka te khan, Khrih thihnak sullam kan hngalh le cangka te khan Thiang Thlarau thawngin ṭha kho, sual hua kho, sual hrial kho, sual doh kho nun kha kan chungah um i kanmah nih kan doh kho lo nain dohtu thlarau kan ngei ti kha Khrihfa kan zumhnak kan chung maru taktak cu si. Cucun Khrihfa kan si tikah duhnung lo tuk i kan um tik i khin khuaruahhar a si tawnnak kha si. Ya ka piangthar ti ṭung ma ti hin a um hnga ti hi khuaruahhar awk khi a um tawnnak kha a si ti kha a tawite van chim ka duh i. Si, ka thawng chimmi kha kan chung i ummi Thiang Thlarau rianṭuannak kong kha tampi vun chim i a ṭha. Atu i mi a vun halmi chungin pakhat vun chim ka duhmi cu Pathian nih mithiang a kan ti tikah kanmah hin thiannak a um taktak maw ti khi a biahalnak a si in ka vun thei i kanmah ah hin thiannak um taktak maw ti ah hin pahnih in ka vun chim lai. Zeiruang dah pahnih in ka chim lai ti cun Bible nih khan pahnih in a langhter caah khan si lenglei le chunglei in tiah ka ti lai cu. U Thawng zong nih vun kho cangmi kuat khat Korin dal khat caang 30 na rel si ahcun Jesuh kha kan dinnak a si a ti. Cun Pathian nih a kan zoh tikah hin Jesuh dinnak kha a kan hrawmh. Jesuh dinnak a kan hrawmh in ka chim a si siah cun khi keimah ah khan dinnak um lo. Jesuh dinnak tu kha a run ka khuh ti zong khan chim khawh ka si hnga. Cucaah cun keimah ah hin dinnak um lo. Fapa dinnak tu kha run hrawmh ka si bia khi a si. I cuti lei in ka chim si ahcun keimah dinnak pakhat hmanh um lo ti zong khan chim khawh a si. Ni nih miding ka si ka timi hi hrawmh chom dinnak khi ka ngei. Mah cucu pakhat. A pahnihnak ka chim si cun u thawng chimmi ah khan ka vung kir ṭhan lai. Kan vun pianthar bak ah Jesuh Khrih kha kan chungah thlarau bakin a um tiah Galati pali ah tete khan ca khan cu Jesuh Khrih thlarau cu kan chungah um si ahcun makha thlarau kha a dingmi cu si. Ma cu a dingmi a si ka ti a si si ahcun a sullam cu keimah chung hrimhrim ah hin miding pa Jesuh kha a um in a um taktak. Ma cu si ahcun u thawng ka zoh ah hin hrawmhchom nun dinnak plus a chung bak ah a ding taktak mi pa a cin thlarau in a chungah a um fawn ti khin chim awk cu a si hnga. Asinain minung biachim in keimah kan timi kanmah hi minung hlun ahcun dinnak pakhat hmanh um lo nain dinnak kan ngeihmi le Pathian nih miding tiah kan tinak a ruang cu a fapa Jesuh kha kan chungah a run khumh caah khan makha a fapa kha a run zoh i miding tiah kan tinak a ruang a si. Khattelei in dinnak kha angki thuamh in a kan thuamh tikah miding tiah kan hmuhnak kha a si. Cu kan chung i a dingmi pa thlarau nih cun thawng hun chim bantuk khan thlarau theitlai kha hun tlai thlung ah mah biadang ka chim cu makha dinnak theitlai kha an vung chuak i makha kha dinnak thei a tlaitu kha kanmah si loin kan chungah Pathian nih a fapa thlarau a rak khumhmi a si tiah Bible nih a chimmi fiang tein kan fian a si si ahcun hi piangthar pa chung zongah hin dinnak hi a rak um taktak ko. Sinain hi piangthar pa chungah dinnak um taktak ko ka ti tikah keimah hi si loin Fapa Jesuh ka chungah Pa nih a khumhmi tu kha a si hnga ti kha van chim ka duh ve mi si. Hrawmhmi dinnak thiannak ka ngeih tikah hin minung ka si bantukin vawlei ka nun chungah sualnak a tlu khomi ka si. I ka va tluk sual, ka va rilh sual lio caan ah khan Pathian nih a ka hmuhnak ah hin tah ka thiannak kha tlawmpal te tal a zor deuh maw? Ka dinnak hi tah mak a ka shawh deuh hnga maw? Minung hi kan chungah thlarau a um kan ti tikah hin Thiang Thlarau kan ngeih ruang tluk kho ti lo, sual kho ti lo nun khi a si hrimhrim lo i vawlei ah taksa in a nungmi kan si caah taksa duhnak kha an thi dih lo. Cun taksa khuaruahnak le taksa mit kha pakhat a thi lo. Cu bet bet ah khuachia rianṭuannak kha kan pawng ah a um zungzal hoi. Ma cu caah cun khuachia nih a doh pengmi cu kha minung Pathian fa a simi tlukter rilhter rilhter kha Pathian khuachia nih a duh bik cem le ai uar bik cem kha si hoi. Nu ca cun tlu kho kan si, ril kho kan si. Sihmanhsehlaw Pathian nih a fa kan si tik i kan tluk sual tikah Pathian nih kan thianhlimnak kha neh khat te zong a zorter lo. Zeicahtiah cun kannih kan thiannak cu Kanaan bantukin makin a ummi si lo Jesuh kha si caah khan Jesuh kha a hna zong a beu hlei lo, a mit zong a ti hlei lo, zei a kut zong kha a ṭim hlei lo i Jesuh he khan kan tlu ko. Jesuh he khan kan bok ko i cu Jesuh cu kan chung a um caah khan Pathian nih a fapa Jesuh kha a hmuh peng ko. Amah belte kha bantuk i tluk varit i a va sau tikah khan fapa Jesuh Khrih kan si ko buah khan kan nunnak te tu kha a herh si le a herh ning in a hei tuah ko. Khakha cu a hnu Pathian program kha si. Asiahcun thlarau lei ka der thom lio caan zongah keimah le keimah kai hmuh ning ahcun zeihmanh ka tuah kho lo tiah kai ruah lio caan pi zongah khan mithiang ka si ko, Pathian mithmuh ah miding ka si ko, zakhat ah zakhat a dingmi ka si ko tiah ralṭha tein a ti ngam kho ding ka si hnga maw? Si hi thlarau minung Bible nih hin piangthar hi phun hnih ah a kan ṭhen va si kaw tisa minung, thlarau minung, carnal man, spiritual man tiah a kan ti. Carnal man ti cu kan pianthar hnu i kan tisa duhnak nih a kan tei caan paoh khi carnal minung, tisa minung kan si cu a si. Cun kan thlarau nih a kan tei caan, thlarau nih a kan tei i thlarau duhning i kar kan hlan khi thlarau mi kan si caan khi si tiah Bible nih kuatkhat Korin dal thumnak ah a kan ṭhen i mah hi ka ruah tawn i mipa pakhat luthu nih silosile a member pawl nih kannih kan siapa kan pastor pa cu thlarau mi a si tiah an timi le a caan in kan ti tawnmi hi Pathian hmaika in zeitluk in dah thlarau minung kan si caan hi a va sau hnga i a va tawi hnga ti hi thil khuaruahhar ngai khi si. I minung mithmuh ahcun zapi mithmuh ahcun thlarau minung peng khi a lomi kan lawh caan um ko nain kan chunglei khin minung mithmuh ah thlarau minung kan rak si ti an kan hmuh lio caan ah hin a chunglei in kan rak si lo caan hi voi tampi a rak um hrimhrim mi biatak a si. Hi cucaah cun thlarau lei i atu na vun ka halmi cu thlarau in ka khat ko ti hna i porhlaw nawn te ka um lio hna khi a tak ahcun ka rak tlak lio dawh rak si cu. Hi nai hrawng cu ka thlacam zong ṭha vei Bible ka rel ning zong ah tui tu ling hi cu thlarau lei ah ka za bak ti cheihchiah hmuh na ngei bak khi dakaw na rak dorok lio cu rak si fam cu. Sinain eh tuling cu Bawipa ziah ka tolh ṭung Bawipa ti kan i hngalh i mithmai bi nawm te kan um lio tu khi thlarau lei in ving te a rak kai lio khi si. Ah nai hrawng cu keimah deuh ka si ko hi ka phungchim zong a luan ṭha mipi zong ka cawm khawh hna ti kan i ti lio khi kan rak torok lio si. Mipi nih cun kha a degree a tlak kha an hmu kho ti lo e. Ho lawng nih na hmuh tiah cun Pathian lawng lawng nih hmuh. A caan ah cun zumtu kanmah hmanh nih hin kan tlak le tlak lo hi kan i hngal lo cu. Thlarau lei i thlarau minung kan sinak in tisa minung kan vung tlak hmanh hi dakaw a caan ah cun kan i theih lo cu. Thlarau minung tuk ka si tiah kan i ruah lio khi kan i ruah taktak mi si cu me khi kan rak dorok lio kan kuat ling te rak si cu. Mah cun pei Paul nih ka der ka ti lio kha ka ṭhawng i ka ṭhawng ka ti lo kha ka der timi kha makha bak kha a rak chim duhmi si cu. Mah cun Paul nih a timi cu ah tuling hrawng cu ka der tuk ka ti hi thlarau lei in ka rak ṭhawn khi si ka ṭhawng ka rak ti tu kha ka rak dorok lio si tiah a ti. Cucaah cun Laimi tampi nih thlarau nu thlarau pa tiah kan hei timi hna le an kan ti tawnmi pawl hna khi a hmaan lomi thil tampi khi si. Thlarau pa ti vun ti bak ah hin vung tiah vawlei ri ah rak tlak khi si. Asinain a chunglei i a thlarau degree a ṭum a kaimi tu kha cu Pathian a ṭha zapi hmuh awk khan vungveng ti na kai lo i pulpit cungah hnangam tein kan va ṭhu to tawn i pei a va si ko cu. Cucaah cun a phi cu zeitluk i thlarau lei kan va tlak zongah khan hrawmhchom dinnak in a dingmi kan si caah le kan chung a ummi Jesuh Khrih dinnak in Pa hmaiah thianco mithiang i cohlanmi kan si caah kan Jesuh kha zeitik hmanh ah ai thleng bal lo. amah ai thlen bal lo bantukin a kan hrawmhmi thiannak zong kha ai thlen bal lo caah minung mithmuh in Pathian mithmuh zeitluk i vawlei ri thlarau lei kan va tlak zong ah hin Pathian hmaika i mithiang i cohlan kan sinak degree sinak a rawk a cah lo caah khamh a tlau lo ti tiang i a phi a chuah lengmang nak kha si ti kha chim ka duh. Cun kan tlak sinin kan thianhlimnak hi tla ve so kan thianhlimnak a tlak bak i Jesuh tluk i mithiang kan si lo cun misual ahcun pe kan i can ṭhan lai cu. Misual kan i can paoh ahcun khamh kha kan hau ṭhan hnga. Khamh kan va hauh ṭhan ding lengmang a si hoi na si cun ahohmanh hi van ah kan kai hrimhrim hnga lo ti khi a phi cu a va si hnga. Tunai kan chim cang bantukin minung cu kan i hmuh ning phun dangdang pi si kho i sinatein Pathian hmuh ning tu cu a ṭimi si. Kha Pathian hmuh ning kha a ṭimi, a dik deuhmi a si caah keimah le keimah cu zei bantukin a ṭha ka vai hmuh zongah a chian ka vai hmuh zongah khan Pathian nih a ka hmuh ning tu ah khan zeitindah kan lunghmuih deuh khawh hnga? Cheukhat cu kanmah le kanmah kha kan i zaangfah caan um, zeihmanh ka si lo kan i caan um, cun porhlawn kan um caan zong um i Pathian nih kan hmuh ning tu hi a dik deuhmi si tiah i lunghmuih khawhnak ding hi a um maw? Oh, kanmah nih cun ka ṭhawng deuh, Pathian nih a ka hman a tu hrawng cu ka tla ka ti chia ti kha cu kanmah lei feeling kha cu a ṭum a kai peng ko lai. I thlarau lei lawng si loin zei paoh zei paoh te ah hin minung cu kan i zoh tikah a caan ah kan i lunghmuih i a caan ah kan tha chia. Minung cu ti khua kan ruahnak hrimhrim hin amah tein a tha nuam khomi le amah tein a tha chia khomi kan si. Mainshu hrawnghrang i setama he khin minung hi kan i lo dih ko khi. Se kan tawng lo nain setama lawng te khin kan i lo dih khi kan va cei a cei deuh le cei lo deuh kan si ko. Mainshu hrawnghrang i setama cu tin an ṭhu i rum an seihkuyin ah khan tathe khin an kal an i rum tal le an seihkuyin ah khan an rum taktak i an i nuam tuk. Anmah lawng thingpi tang ah khan an ni an i nuam tuk. A ruang an i nuam tuk. An seihkuyin ah khan tathe an simi kha an feeling nih khan a tak in a va kal i se an zukmi a hmunh chung paoh cu tathe bo ah khan an kal ko. An se vung fim tu khan an thil ni zoh i an tleh dih ni hmuh tikah tathe kan si lo an ti i innkip i rawl an thlaimi khan va khawmh ṭhan khi si. Minung cu hiti kan ṭhut ko bu zong hin chiatnak lei kan ruah cun kan tha chia ko. Thanuamnak lei kan zoh cun kan tha nuam ko. Cucaah cun thanuamnak le fiannak le nunhmunhnak le diriamhnak hi khoika dah um te cun amah Bawipa lawnglawng ah khan a um. Amah Bawipa le a bia lawnglawng khan a um i a bia bak ah kan nun kan ṭhumh a hau ko. Peter le Jesuh ticung ka le khin a caan ahcun kan i lo i Peter nih Jesuh zoh loin ti a vun zoh tikah a ṭum. Nain Jesuh a zumh a zoh ṭhan tikah ticung a kal bantuk khan hiti tluang te kan kal lio zong ah hin Jesuh Pathian le Pathian le a bia cung kan nun kan ṭhumh lo ahcun hihi sualnak tilet le vawlei saṭal nunphung ah hin vun pil tak khawh lengmang khi si. Cucaah cun confident seichiah hmuh kan ngeih khawh nakhnga ding caah pawngkam aw zeidang zeidang boruak ah nun ṭhumh loin a bia bak ah nun a ṭhummi kan si siah cun tite hin kan thinlung hi kan pum cu va ṭum in va kai lengmang hmanh sehlaw kan thinlung thlarau kha punghman tein a kal kho hnga ti khi vun chim ka duhmi si. Hi nai hrawng i inn i devotion kan ngeihnak i thazaang kan i pekmi cu Pathian bia hi rak rel lengmang lo ahcun nikhat Bible kan rel lo i ni kan thok i zan khua kan dei si ahcun tlawmpal ah rawl ei lo kha kan lo i hi kan thlarau nun zongah maw kan lamthluan ah khan hi kan i ning cang lo voi dang bantuk kha kan si lo. Cucaah cun thaithawh ei lo i chun ni kan tlak i kan muthmai a ṭhat ti lo bantuk khan thlarau lei ti le rawl kan kechiahnak kan thinlung vialte a uk dihtu a bia kha kan rel lengmang lo si ahcun nangmah kan i hngalh bu te hin duk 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 tiah zuan thluahmah i nincan lonak lei ah hin kal khawh khi a si hrim ti kha vun chim ka duhmi si. Pathian nih thil a hmuh ning le minung nih thil kan hmuh ning ah hin ai khatmi hna um kho hnga maw? Tahchunhnak ah Pathian nih a nak timi kha a rang rumropi cu maw kan caah a si silole Pathian nih a rang timi kha kan i caah a nak rumropi ma si? Kan i khahnak zawn a ṭha timi khi a ṭha kan ti kho ve maw? Cu kanmah nih a ṭha kan timi kha ta Pathian nih a ṭha tiah a rak timi hna i khahnak zawn hna va ngei ve kho hnga maw? Si tawinak cun Pathian minung hna le Bible ah a rel lengmang mi hna le thlacam bu tein a nungmi hna nih cun Thiang Thlarau fianternak zong an hmu i Bible i an hmuh ning te khan Thlarau nih nun a cawnpiak hna i cucaah cun anmah nih Pathian nih a ṭha a timi kha Bible ningin a ṭha an ti ve a si caah khan Pathian nih mark a pekmi hna le anmah le anmah mark zong an i pek caan hi mi hi ai khah caan zong hi a um kho hrimhrim ko. Pathian mi hna Bible le thlacam bu te le amah ṭihzah upat bu tein a nungmi caah cun khakha Cathiang hi mark petu a tawinak bik cun minung kan nunnak mark petu tam bik hi Cathiang a si. Cathiang a si kan ti le cangka khan direct in ai pehmi cu amah Pathian kha si. Cathiang nih mark a kan pek i oh tiah Cathiang in kan mark kan i pekmi a hmaan a si ahcun Pathian nih mark a kan pekmi kha a si ve ko ti hi minung lei kap in kan chim khawh dingmi cu si. Bia Pathian cu aw na chim lo. Hen na mark ma za ci te ca cun a kan pe ve lo i result zong cu um ve rih lo tikah khan khakha ahohmanh nih chim khawh si lo. Sihmanhsehlaw kan chim khawhnak lam pakhat ummi cu Bible hin kan hmuh ning in kan nun hi ai kaih maw, Bible he a sining ai khat maw ti hi Pathian hmuh ning in kan i hmuh kha a si bik cem ti kha kei nih cun ka hmuhmi si. Cun nifatin te kan tonmi vawlei kan tonmi hi kanmah hmuhnak cun a ṭha lo kan timi tampi. Hi khi kan tonmi minung hmuhnak lei in ha thil lo kan ton, kan van a chia ti kan timi hna pawl khi Pathian caah thil ṭhalo an si ve kha mu. Pathian nih tindah hmuh ve ding si hnga, asiloah thil ṭha lawng te dah a kan tontermi si ko i minung nih khan kan rak hmuh thiam lo bia si hnga. Vawlei ah minung nih cun a ṭha lawng te a ṭha ka ti tikah khi harnak tong lo tein rawlṭam ti hal lo tein kal peng hi hi tisa nih hin a duh bik cemmi si. Asinain hi tisa ca i a ṭhalo cemmi cu pawkhim peng, harnak pakhat hmanh ton lo hi hi tisa ca hin a ṭhalo bik cem si. Cun hi ka tisa nih cun chukzuan a duh lo, chokai a duh lo, phei te uico bang phei te kal kha hi pa nih cun a duh peng. Tisa hi a rak mak taktak si. Din, na dinhter si cun din a duh chin lengmang. Mah tisa hi cun ka zat i a very simple example ka lak si cun zing ah kin ko maw ruk khawhnak na tisa na sui khawhnak ke tisa din a duh chin na dinh piak a si cun dinh a duh chin lengmang, a dih chin lengmang lai. Vawlei i a luh tiang dinh a duh pengmi, a lor pengmi takpum a si. Cu bantuk cun kan thlarau nunnak zong hi dinh le nuamh le harnak tong lo bak i um hi hi kan minung sinak cun kan duh zungzalmi si. Cu kan duhmi a tlin lo fate kha vanchiat thil ṭhalo kan ti. Sinain Pathian nih kan ca rak ṭha cemmi, Pathian he kan i hawikomhnak a ṭha cemmi cu rawlṭam pa lengmang, hi tisa nih hin harnak ton pa lengmang tikah cu harnak kan ton lengmang mi cu zeidah si cun Pathian sin a rami telephone bantuk khi si. Hello van ti. Zei he dai lo deh cun kan fale siang hmun dang ah siang kan kai tar hna. Phaisa tampi in ngeih chung paoh cu phone in kan chawn lo. Phaisa kan chiahtakmi hna nih zat chung paoh cu phone chawnh um ti lo. Phaisa vun dih khan, alo ka pa nan dam maw tiah an kan chawnh i cu hnu ah cun phaisa kha an kan hal. Me khin kan i lo. Pathian nih thluachuah i tampi in khat hin kan pe selaw a dam zong hi dam ma zaw hngal lo hin dam ma selaw kan herhmi vialte inn chung khat hin va um dih selaw kan thlacam a va tlawm lai ning le Bible kan va rel lai lo ning cu a mak taktak lai. Kha bu i thlacam pengmi kha cu um zong cun va um men lai nain an tlawm te lai. Cucaah cun kanmah nih cun kan duh lo nain Pathian he kan i hawikomhnak ah a ṭha bik bakmi cu a caancaan i rawlṭam tihalnak zong ton piahtana zong ton pah ah hin Pathian he kan i pehtlaihnak hi a tak a fek ai hrim cu hrim ṭhan ruah ahcun harnak hi voi tampi Pathian tinhnak he harnak lamthluan tete i vun luhter lengmang hi a vun kan setnak a si. Cu kan vun luh lio ahcun Pathian he khan kan vun i chawn. Telephone telephone Pathian sin a rami telephone bantuk khi harnak kan tonmi tete hi an si tawn ti kha pakhatnak ah pumpak in ka chim siah cun cun vawlei cung i piatana cangmi vialte hi zeidah si ti cun Pathian nih vawlei cungah Pathian a sinak bia a ceihnak tete kha nihin ah a tlachop in bia a ceihmi tete biaceihtu dingah vawleipi a buaimi le an i tuk an i thahmi vialte hi Pathian planning Pathian planning ka ti tikah Pathian nih ral i tu hna seh ti a forh khi si loin Pathian nih khun a piuhmi cung lawng te a cangmi an si. Zeiruang khun a piuh tiah cun khun a piuhnak a ruang kha an rak um cio dih. Siangpahrang pakhat nih siangpahrang a thah tikah siangpahrang dang a thah tikah a thahmi pa kha thah phu a si tikah siangpahrang dang kha thlah i cuticun thahnak nawl kha a pek. Cuti lengmang cun vawlei i a cangmi thil ṭhalo kan timi le vanchiatnak, thinphan thlalaunak hi tinhnak an ngei dih. Pathian biadang ka chim ahcun Pathian kut lawng tein a rami an si. Biadang ka chim si ahcun Pathian khunpiu chit lawng tein a cangmi an si. Biadang ka chim si ahcun Pathian plan a tlin khawh nakhnga ding ca i a tlingmi a cangmi lawng te an si ti kha tawinak in van chim ka duhmi a si. Thil biapi ngai si tlawmpal te ka van bet te hman lai bet awk zong cu um lo nain sa cung te chimmi kha ting bak ko nain Baibal ah kan hmuhmi cu Lazaruh kha Jesuh hoi si. Martha le Mary inn ah riak tawn i mah khakha kha tluk i a dawtmi hna kha cu thih zong an thi awk si lo. A zawt zong an zawt awk si lo. Ti khi ho paoh nih khan makha lio caan minung nih khan an ruah ko lai i a ruah zong an ruahnak tete an bia zong a langh ko kha. Sihmanhsehlaw a zaw ko. I sihmanhsehlaw a thi ko. An zaw ko a thih ko tikah Jesuh nih a chimmi cu mihi thil vialte hi Pathian ka Pa sunparnak ca a si ti kha a tinhmi kha a si. A hngal ko, a zawt a hngal ko bu bu te khan a kal lo. A thihnak nikhat si zongah a kal lo. Nili si hnu a thut hnu ah a va kal tikah minung lei kap cun a si kho ti lomi ah a va thawhter tikah khan aw hihi Pathian sunparnak ca a si ti kha an a kha lio minung lak an va hngal maw hngal lo maw cu kan thei lo sinain a thawh ṭhan bak ahcun Pathian Jesuh Khrih kha fak pin an zumh lai ti kha ka zumh i nihin zong ah hin minung phun hnih kan um tiah hramthok ka chim cang kha. Zum lotu ca zong ah hin Pathian hngalh loin a rami pakhat um lo. Zum lotu na si ruangah khan ka tuahmi a hngal lo tiah ma ruat sual cicet lai a si bak lo. Zum lotu zong hi kan cungah harnak a tlung kho, thluachuah a ra kho. Harnak a tlun tikah amah kawhnak zong a si kho. Cun amah sun ka sunparnak hmu ve seh ti zong an lemnak zong si kho, an an auhnak zong si kho. Thluachuah an pek tikah e hihi a caan a za cang, a temtuarnak a har deuh, me thluachuah ka pek lai, hon ka bia ve seh, hon ka hmu seh an ti zong a si kho kho. Tacun zum lotu ca zong ah a um kho, zumtu kan ca zong ah um kho. Sihmanhsehlaw zumtu ca cun kan tonmi thil paohpaoh hi Pathian sunparnak lawngte an si. Cun a hlunmi a duh ti lo caah thil hlun hlonhter i thil thar deuh pek a kan duh ca zong ah hin a si tawn i sunghter zong hi a kan senh tawnnak cu ṭha deuhmi pek a kan duh hna zong hi a rak si tawn. Cucaah cun Pathian nih hin zumtu kan caah cun a ṭha lomi a tinh bal lo i a ṭha lei lawngte a tinh tiah Cathiang nih a kan chimh bantuk khan a si ko ti hi zumtu paohpaoh nih cun tette khan awk nan ngei dih ko lai. Zumtu paohpaoh nih cun nan inn a rak kangh hna kha na inn papa caah cun a kangh lio ah cun vanchiat na ti nain tampi nan von in bawmh tikah cun na inn papa a kang ve lomi hmanh nih nah chuah khawh a si cu mu. Pakhat pa zong a thinhung an ti kha. Cucaah cun pakhat i khan thil kha um kho i thluachuah le vanluh kan timi hi zumtu caah cun phunphun khan a ra kho caah tu a chim bantuk khan Zeizong vialte hi Pathian hngalh lomi a um lo. Kan tonmi thil paohpaoh hi vanchiat lawngte khi a si dih, a dong lo. Vanchiat a ra lo nain vanṭhat ai thawknak hna rak si. Vanṭhat lawngte zong rak si lo. Kan van a ṭha rua kan rak ti zongah khin vanchiatnak innka i a rak um zong khi a rak si kho ko ti kha zeizong te kan ton ah hin Bawipa nih a hngalh ko. Amah sin a rami si. Zeidik Bawipa nih a tinh zoh ko u tiah Exodus a ngan 14 a hme 33 14 ah um bantukin Bawipa nih zeidah a tuah lai kha zoh u. Mihi nan hmuhmi Egypt ralkap vialte hi nan hmu ti hna lai lo. Nan ral cu Bawipa nih an dohpiak hna lai. Fek tein dir ko u tiah a ti bantuk khan zumtu nih cun kan cung i zei thil paoh a tlun ah hin fek tein Bawipa nih tinhmi a ngei ti hngal bu te um kha zumtu kan nun kha a si awk a si. Zum lo tu nih cun na pianthar lo sual si cun e kha Pathian nih a ka kawh rua hi zeitik ka chambaunak um ti kha von i check i thawngtha bia hna crusade hna auh ka herh maw ti hna kha von i tuaktan ve ding kha a si hnga tiah ei tlawmpal te a van sau deuh zong ah ma cu van chim ka van duh ve mi si. Thil pakhat minung nih a ṭha tiah kan hmuhmi kha Pathian nih zeitindah a hmuh ve ning si hnga ti zong kha kan ruah caan zong um lai, kan ruah lo caan zong kha um kho men. Sinatein kanmah nih a ṭha ti kan ruah i kan duh cangmi kha cu caan caan ahcun a kum kum in kan halmi zong um. Thla he ti kan cami a kum kum in kan halmi Pathian nih a kan pe fawn lo, a kum kum in Bawipa ka pe ko ka pe ko tiah kan nawr chihmi kha thil dik si maw, tuah awk si hnga maw? A ngaingai te ti ahcun thlacam hi minung nih kan cam awk a si lo. Hi hlan deuh kan nu kan pa khuachia biak bang khan in lungthawh caan le zawtfah caan i dukdak a ti va biak phun khi Pathian khi si lo i thla a kan camtertu zong hi amah Thiang Thlarau a si. Thlarau nih hin thla hi a kan camter i Rom ngan pariat chung ai ṭial bantukin kan thlarau le Pathian thlarau ai ton tik kan chunglei nun nih khan Abba ka Pa tiah a kan auter a ti bantukin thlacam a herhnak zong hi piangthar cu a ṭhatnak cu thlacam kan herh cang zong hi Pathian nih a kan chimh cu kan Pathian min kan Pathian a ṭha tuk ee. Cucaah cun thlacam kan herh cang zong hi Pathian nih a kan chimh caah khan a sau deuh thlacam ko seh an ti cun na cam ko lai. A kum zong na cam ko lai. Asinain a kum na cam ruangah khan na hmuh kha si theng loin Pathian tinhmi um caah khan si. Mah khan thlacam peng ding kha an fial i thlacam peng nun kha ngeihter an duh i lungsau an cawnpiak i cun in khawhnak zong an cawnpiak duh i cu tikah cun sau deuh an camter zong kha a si kho ko. Cun kha a sau deuh ruangah khan na rawk deuh hrimhrim fawn lai lo. Cun thil sual tuk zong kha Bawipa nih a tunter theng lai lo. Zeicah cun thlacam hi Bawipa he kan i hawikomhnak a thuhnak bik a si tikah khan thla kan cam han Bawipa i lawm tuk cu. Bawipa hmai kan va kun i kan khuh kan i bil i Bawipa kan ti ahhin Pathian hi a diriam tuk. Zeicahtiah cun kan Pathian hi zeizong tuah khotu Pathian a si caah bochan tikah ai lawmmi Pathian a si. Kan va naih tikah hin aa lawmmi Pathian a si. Cucaah cun thla tam deuhdeuh kan cam i sau deuhdeuh kan cam ahhin kan Pathian hi ai lawm ko. Sinain kan hal tam ruangah a ka pek ti kha cu kan ruah ding si lo. Tinhmi Bawipa nih a neih ko ti kha tawite van chim ka duh. Si a kan halmi hi thil har ngai si, biapi takmi si. Kan i lakmi cu Jesuh nih dong loin ngol loin thla cam u ti kha khua pakhat i biaceihtu pa um i nuhmeinu nih ka bia ka ceihpiak tiah a ti i kei cu Pathian zong ka ṭih lo minung zong ka ṭih lo nain hi minu hi a ra lengmang lai hna ka hnawh lai caah bia ka ceihpiak lai tiah a ti. Cucaah ngol loin nan halmi nan hmuh hlan lo thla nan cam awk si tiah Jesuh nih tahchunhnak a chimmi kha kan i lak i thil pakhat hi caan saupi tiang thil pakhat kha ngakchia thingfung tlaih in maka pakhat kha he Pathian sinah hi hranhram loin tiah amana ca loin kan hal chih lengmang lai i a donghnak ahcun Pathian hi khoimaw minung biachim kan chim ahcun a lung a dong te lai si lo si le kan hal a voi a tam tuk tal ah hin a lung a hno te lai cun zaangfahnak zong a ngei te lai a tuah lo ding pi a tuah te lai ti i kan ruah a si si ahcun kan theology kha a pal ngai. ngaingai hnga ti kha U Thawng chimmi vun bawmh le vun dirpi chap kha ka duhmi si. I asinain thla kan cam tikah kan halmi kan duhmi kong ah zeicen kan cam awk si ti tu kha cu khi chim awk thiam a har ngai lai tiah ka ruah. Ka chim zong ah khan hmaan theng lai tiah ka ruat lo. Khanak cha cun U Thawng nih chim bantukin thla kan camtertu zong nih thlarau a si. Cun biadang an hoi na i fak deuh i ka chim a si siah cun thlacamtu hi amah thlarau a si. Hi Galati chungah thlarau a kan pek i cu thlarau nih cun Pathian kha Abba ka pa tiah a auh a ti caah Pathian a autu le a chawntu kha fak deuh vak i ka vun chim a si siah cun biatak bia ka vun hman a si ahcun kanmah nih thla kan cam khi si lo, kan chung i ummi Jesuh Khrih thlarau nih thla cammi khi si. Cucaah cun thlarau kha bu tein thla na cam a si siah cun thil pakhat kha na chung a ummi nih sau tuk an halter theng lai tiah khi ka he na nih cun ka va ruat hnga lo. Zeicahtiah cun Jesuh zong ka vawlei a tlonlen lio a pa sinah thla cam tikah hrai Bawipa ka pa hi hrai hin ka luatter ko tiah a ti. Hi hrai hin ka luatter ko sihmanhsehlaw nangmah nawl bang si ko seh tiah a ti. Mah cucu Jesuh thlacam cu si. Cun Paul zong nih thla cammi cu voi thum kheng te ka nawl a ti. Voi thum kheng te ti hin ka hling ka lak piak ko a ti. Voi thum a hal hmanh hi Paul aw aan ngeih ah hin tam tuk hal cang dawh khi si. Mah cun thlarau na chung ummi thlarau nih khan Pathian planning kha a hngalh ko caah khan na thlarau na chung ummi thlarau nih thla a cam a si si ahcun thil pakhat kha ngol hngal loin saupi halnak hin cun a tawi deuh ko lai ti kha vun chim ka duhmi si. I ngol hngal lo e kan cam pengmi khi zeidah si tiah cun na chung ummi thlarau Pathian duhnak a hngaltu thlarau kha thla na camter lo i nangmah duhnak deuh in na au hi a tam deuh ko ti hi zumtu tampi thlacam ah hin kei cu ka hmuh ning a si. Cohlan awk zongah har ngai men lai nain thla kan cam tikah hin kanmah duhnak tisan kan cam a si ngol ngal lo khan thil pakhat kha kan cam. Laimi le bang cu phungchim zongah ka chim kha mi inn hna cawk kan duh i an um ko mi an inn tual vawlei hna dawh va ṭhuam i meicung i thlai i he thlacam hnawh kan hman cu sullam cu tahchunhnak ah kan biakinn hna hi cawk kan duh hna so kan inn tual vawlei hna khi dawkaw Khrihfabu pakhat nih khin an va lak hnga i rawl ul khan thlan va cam ko hnga cu cu Laimi thlacam phun si cu mah aman lo tukmi hrahhram thlacam a si. Thlarau hruainak si loin tisa na kalmi duhnak na chuakmi thlacamnak hi an si deuh tawn ko rua ti hi ka hmuh ning si. Cucaah cun thil pakhat na hal tikah thla na cam tikah hin na chung a ummi thlarau hruainak i thla na cam siah cun ngol hngal lo tuk hin thil pakhat hi na hal theng lai tiah ka ruat lo. Cun thawng chimmi ka vun duh tukmi cu thlacam hi a rak biapi tuk i a rak biapi meisei a rak biapi meisei ka ti tikah hin voi dang i kan chim tawnmi nak nakin a biapi hlei khun ti kha vun chim ka duh i zeitindah ka vun tahchunh lai tiah cun rianṭuannak ah hin rianṭuanpi hawi tampi ka ngei hna. Rianṭuanpi hawi tampi ka ngei hna i cu rianṭuanpi hawi tampi ka ngeihmi hna cu rian ka ka phaw cio hna i a cheu cu rian lawng te ṭuan i keimah he ai pehtlai ti lomi rianṭuanpitu hawi zong ka ngei hna. A cheu cu keimah he ṭha tein keimah he sasai i kha pathama usa pe a chia i cun si khawh tawk rian a ṭuanmi an um. Cu rianṭuanmi bawmtu tampi ka ngeihmi lakah aho khat ah ka thinlung ah khin kai bochan cem tiah cun rian tampi ṭuan i keimah he ai chawn bia tuk lomi nak nakin keimah he sasai i ṭha te a pehtlaimi a biapi a chiami nu mi pa kha rianṭuanpi awkah cun thil nuam deuh si. Cun sunglawi deuh zong ka chiah fawn. Cu bantuk cun Pathian zong hi rian tampi kan ṭuan kan ṭuan kan ṭuan i thlacam kan philh si ahcun pakha rian ṭuan ka Pathian ca sullam rak ngei tuk lo ti kha a vei a vung fiang kho tuk. Cucaah cun sinain rian kan ṭuan lai lo thla lawng te kan cam lai ka tinak cu a si hlei lo nain a biapi cemmi cu Pathian he communication biaruahnak kha a sin pit hmasa bik dawh a rak hau cu. Makha hnu tu ah khan kut rian ke rian tu kha rak biapi mi si. A hmasa bik a biapi mi cu Pathian he i chawnh lengmang i sinpi te um kha a hmasa bik a biapi mi si. Cu hnu tu ah hi zeidang tu hi a pahnihnak an si ti hi zumtu nun ah kan fian a rak biapi taktak. Mah cun pei a hlan i kan fian lomi bawi pawl koh tin rak tuk lengmang mi hi ka rak fiang lo ngai cu mi hi bawi pawl hi bawi ṭuan hi koh ti tuk pei si ko he mi na rual hi koh ti an tu an tlun pah ah biar hnan ding ma cu ruang cun ma lahkhah tampi an ei tiah kan ngakchiat lio ah hin bawi nun kan rak fiang lo. Asinain bawi pawl koh tin rak tuk mi khi sasai a ṭhat khawhnak hnga ding caah a si. Anmah le anmah nih dawt siah cun an bawi rianṭuannak cio khan hma rak kal tuk mah ca cun bawi vialte hi hawikomhnak in koh tin rak tukter mi nak hi a rak si rua cu. Bawi ṭuan lo bawi ṭuan bal lomi nih kan va hngal lo nain an chimmi kan va theih chin tikah rianṭuannak nak khan zei kha dah biapi deuh koh ti va tuk i an bawipa i dawt kha rian an hma rak kal deuh. Cu bantuk cun Pathian rian kan ṭuannak zong ah nitin kan khuasaknak zong hin kan Pathian a simi kan siangpahrang zong a simi kan pa zong a simi hin bia ruah peng usa amah he kan sinpit poah ah hin cun thil dang vialte kha amah nih a tlangtlak te kha thlacam a biapitnak kong he tawite vun chim ka duhmi si. Kanmah nih kan duhmi lawng si loin le kanmah nih a ṭha tiah kan hmuhmi lawng hal lengmang si loin kan tonmi thil kip ah hin nangmah nawl si ko seh, thy will be done ti hi zeitindah kan ti khawh deuh hnga? Cu zumhnak ṭhawng ngaimi ngeih hau. Na zumhnak ṭhawn lo sin na ti kho bak lai lo ma kha. E a sullam cu zeizong thil vialte hi kanmah duh ning in a cang lai lo ti hi theih phot hau. Pathian duh ning in a cang lai ti hi mah khan ai ṭhumh bak ahcun hal cu kan hal ko le minung kan si cah mu kan hal ko lai kan chim ko lai kan duhmi cu Bawipa cu kan chim ko ka chim u ti ca khan thla cam u a kan ti ca khan nan duhmi nan herhmi te ka hal u tiah Cathiang nih a kan ti ca khan kan hal ko lai. Sihmanhsehlaw mah kha kan hal zong ah khan kan halmi paoh hi kan hmu lai lo ve. Mah cun kan hal lomi pi zong hi kan hmuh kho ko ve. Cucaah cun Pathian kut cungah zeizong vialte a um i cun Laimi nih kan palh ngai ka timi cu khua ka ruah tikah hin kan zong chuak pah tawnmi cu thla kan cam tikah hin mi ṭha kan kawl hoi. Macun kan awkhiah ning zong khi phundang tein kan khiah. Kan awcawi zong khi kan danter. Mah khi kan awcawi le kan awkhiah le mah cun kan biathlum le kan bia al vialte nih khin Pathian khi a thinlung a va tongh lai, a lunghno cukmak lai, a kan zaangfah lai ti phun khan kan ruah. Mah kha a si lo, mah kha khuachia biaknak i a lungput kha kan van ratpi mi kha si. Kan Pathian cu kan thlacam a tawi ah siseh, a sau ah siseh, Pathian ca biapi si lo. Cun kan bia a thlum ah siseh, thlum lo ah biapi kha si lo i kan cam hlan in kan cam duhmi le kan cam herhmi a hngaltu kha Bawipa a si tiah a ti. Cucaah cun Pathian nih hin kan sining vialte a ka hngalh. Amah nih zeizong vialte a tuah khawh. Pakhat pa nih mati si cang cun cam lo ta kan um ko lai tiah a ti phun kha a si hoi lo. Kan va camnak a ruang cu Pathian nih a hngalh ko cang cu cam lo ta kan um ko lai, amah nih tuah te ko nga seh ti phun kha a si hoi lo nak cu kan Pathian kha hawikomh hawikomh zungzal i kan sining kan chim tikah hin kan i dawtnak kha kan i tlaihchannak kha a fek. Kan Pathian hi dawt kan Pathian dawt hi a kan fial bakmi si. Jehovah na Pathian cu na lungthin dihlak, na ruahnak dihlak, na thazaang dihlak, na sining dihlak in na dawt lai tiah Cathiang hi nawlbia vialte lak a ngan bik a si. Kan Pathian hi dawt bak kha a kan hauhmi si. Cucaah cun Pathian kan dawt kan ti cu zei khi dah si bik tiah cun amah he kan i pehtlaih kha si bik. Kan i pehtlaihnak a tam deuhdeuh le Thiang Thlarau kha ṭhawng deuhdeuh. Thlarau ṭhawn deuhdeuh kan thlarau nih a kan hruainak a a ṭhat deuhdeuh le a nawl ngeihnak ah khan fakpi kan kal i Bawipa kha ai lawm chin lengmang. Cucaah cun zeizong vialte ah hin Bawipa nih a hngalh ko. Bawipa nawl a si ko. Sihmanhsehlaw kei minung ka si caah Pathian sin chimnak nawl kan han chim lai i a phi ngeitu cu amah si ko selaw amah nih a ṭha a timi paoh kha kannih zong nih amen a ti kho ve dingmi thlacam lungput kha ngei u selaw kan thlacam kan hlawh tlin lo zongah kan i lawm ko lai. Kan hlawh a tlin le Pathian sunparnak kan pek chinchin lai. A cam kan thiam ruangah si loin a program a tlin ta ca tu khan a si ti kha kan ruah thiam lai ti khi kei ka thlacam hmuh ning le ka ruah ning khi si. Hun chim ve rih hmanh lai thlacamnak kong cu ka sia khi vung her tuk ve i atu i zeitik i ka si tu kha cu ka hngal lo nain atu ka bo keimah dirhmun in ka chim si ahcun thla ka cam tikah ka thil halmi hi a tlawm ngaingai. Ka hal lo ti kha cu a si lo nain ka hal ning zong hi a zaang te khi ṭin piah tabaw dengmang fang hrawng ka thil hal he ding ngaingai khi Bawipa pe hrimhrim ai ti bantuk khi a man ah ca thil hal i thla ka cam lonak hi a sau ngaingai. Cun cu pinah khan kha cu vi chia ta rih law biafang hman ka va si. Atu ah hin keimah duhmi nak nak hin Pathian nih a ka duhpiakmi dawh keimah ka duhmi nak nak hin Pathian nih a ka duhpiakmi hi ka duh deuh hrimhrim. Cucu hansawng zong a si lo i Pathian zong nih a theih i atu ah hin keimah duhmi hi ka duh lo. Atu keimah cun duhmi tampi zong khi ka va ngei ko hnga. Asinain mah kha ka duhmi kha Pathian nih na ngamh maw kan pe lai ka ti so ei ka ngamh tiah ka ti hrimhrim lai lo. Bawipa ka duhmi hi ka duh hna lo. Khanak cha cun nangmah nih na ka duh piakmi tu hi ka duh deuh ti hi nihin thla ka camnak hi ka lungput hrim hi si. Kha lungput kan ngeih cang hnu ah khan cun hrahhram thlacam ka lung a chuak ko ti lo cu. Atu hin keimah te ka duhmi nak nakin Pathian a ka duh piakmi hi let tam tuk in ka duh. A fawinak cun tu hin keimah bing tein duh thengmi ka ngei lo. Amah belte Bawipa zeidah rian na ka khitmi si? Na rian rian na ka khitmi na duhmi si maw si lo? Nihin i ka buai cemmi cu Pathian duhnak tuah le a duhnak hngalh kha a biapi bik cem ah ka chiahmi si. Bawipa ka tuahmi hi keimah duhmi hoi ka tuah sual maw? Na ka fial lomi hoi ka tuah sual maw? Pathian rian a lo ve ṭung ko nain a si theng huaha lomi Satan hlennak hoi ka kal sual maw ti te nak ah maka a biapi ka ruahmi cu si. Cu ti lo paoh ahcun keimah nih hin duhmi lawng ka ngei lo. A ka duh piakmi kha ka duhmi bak ka si. I cucu keimah tu i ka dirhmun thla ka cam ning Pathian he kan i pehtlaih ning zeicahdah cu tluk cun Pathian cu a duh a ka duh piakmi ka duh tiah cun Pathian hi a ka daw tuk bakmi Pathian si ka ca ṭha bik bak in lam a ka hruai a fapa ngeihchun tiang man a ka dawtmi fapa ka si caah ti kha ka hngalh ca khan ka pa kha kai rinh ma cu si ko. Ei zumtu nun hi a hram rak tlaih ahcun khi yuyu te khi rak si ko ti khi thazaang van pek kan duh ve hna i thla kan cam ah hin Bawipa atu in a vun timi cu hranhram he ti le nangmah duh bang si ko seh timi khan a hal caah khan kei cu tu hin keimah duhmi ka duh hrimhrim lo. A ruang cu keimah ca a ṭhami hmanh kha dawkaw kai theih lo cu kei tham cu tisan nungmi ka si i ngaih luaimai le luaimai kha a si dih ko. Zeitik hmanh ah za ti um lo, ti kan din zong a za bal lo, phaisa kan ngeih zong a za bal lo, zei kan zat a hngal lomi minung kan si. Cucaah cun keimah ka duhmi lung ah ka duh lo. I amah belte Bawipa ka in khawhmi le in khawh lomi na ka hngalh i ka in khawh lomi tiang hna na ka kalter si ahcun na caah tesa phohmi hna ka si sual lai ti zong kha amah nih hngalh ṭhiamṭhiam i nihin kannih hna tonmi cu khi amah nih kan inn tawk te harnak tete a kan tontermi sawsawh kan si chimtlak zong kan si lo. Cucaah cun Pathian nih harnak fakpi ingin a rian a rak ṭuantermi te hna hi ramdang communist ram i missionary a kalmi an thahmi hna harnak tampi a tongmi hna te hna hi ka ruah lengmang tik hna aw Bawipa na rak seihchiah tuk hna caah harnak na rak tonter hna. Kannih pawl hi na rak kan seihchiah lo ca pei harnak na kan tonter lo hi tiah kei cu kai hmuh ning a si. Ni nih harnak ka ton lomi hi hawi pacang ṭha tluk i harnak ka ton lomi hi harnak ton tlak ka rak si lo. Pathian nih pei tesa pho phun harnak fak tuk i ka tonter si cun tesa ka phoh tak lai tiah a ka ruah caah hi Hi hrawnghrang hi khi a sitniam tukmi harnak ah a rak ka kaltermi hi a rak ka seihchiah lo caah a si ti tu in kei hmuh ning a si. A caan ahcun harnak a tongmi hi an sual caah a si kan rak ti nain a rak si lo caan a tam tuk. Pathian nih a rak seihchiahmi hna tu hi harnak fakpi in rak tonter hna, mei hna an rak hrem hna, kan nih hna kan hrem tuan hna a si. Zeiti khin dik kan va um fang hnga? Cucaah cun Pathian a vel zong cu si, cu pinah hi a rak kan hran ning zong cu si, cun Kawl holh ka hman seh cun rak seihchiah theng lomi minung kan si caah hi hrawnghrang hin a rian a kan ṭuanter hi si ti khi keimah le keimah kai hmuh ning a si ti kha chim ka duhmi a si. Cucu thla kan cam tik zong i kan lungput a hei si seh law kan thlacam ning hi ruru hrang hrang in um ti hnga lo. Pu Thawng chim bantukin thla kan cam lai Pathian hi kan thlen lai te kan ruah cu. Laimi nih kan ruahmi cu thla ka cam lai Pathian program kan thlen lai te kan ruah. Zeitik hmanh ah thlacamnak nih Pathian program a thleng bal lo. Thla kan cam ah hin Pathian plan zong kan thleng lo. Amah tu kan thla kan camnak tu hin kanmah hi a kan thlen tu khi si. Ti tu hi fian a biapi ngai ti kha van langhter ka duh. Atu ah hin US ah siseh, cun Myanmar ram ah siseh thimnak kan ngei hna i kan dih cio cang i Lai Facebook i Lai media pawl cheukhat ka rel hna tik le comment ka rel tikah hin tam deuh cu President Trump nih tei seh ti kha duh deuh si. Cun Mizo lei zong Mizo news pawl ka rel tikah hin an duh ve ti cu tampi ka hmuh khawh. Annih lei zong nih khan khi Trump nih tei seh ti khan duh. Natein atu atu tiang ah kan hmuh ning ahcun Biden nih tei khan cun um rih. Joe Biden tei khan cu um tikah hin Pathian nih hihi a ṭha tiah a hmuhmi si kan nih cun Trump tei seh ti kha kan nih hmuhnak ahcun kan duh deuh mi si natein Biden nih a teimi hi Pathian nih a ṭha deuh tiah a hmuhmi si ko tiah itindah kan ruah khawh hnga? Kan nih hmuh ning ahcun Joe Biden cu unbiblical deuh in kan hei hmuhmi va si kaw Trump si ahcun Khrihfa ca zongah US ram zongah khan Khrihfa phung he a kal deuh lai tiah kan hei hmuh i cu kan hei ṭanpinak si i cuti boruak kan duh ning in thil si lo tikah hin Pathian duh ning si ko hi Pathian a ṭha timi si tiah kan cohlang ko lai maw silole Trump nih ting rih ko seh tinah thla kan cam rih ko lai. American President tuannak kong kan phan i si ve ah keimah ka hmuh ve ning ahcun Pathian nih ram hruaitu cu ka chiahmi hna si ram hruaitu cu Bawipa nih chiahmi si ti hi cathiang zong ah um bakmi si. Ram hruaitu pakhat hi Pathian theimi a va si thei lomi a si pek ah tinhmi ngei tein Pathian nih chiah ti kha pakhatnak cu kan ruah cio ko lai tiah ka ruah. Cacun atutan zong ah hin kannih Laimi le Mizo pawl nih kan hmuh an hmuh ning kan hmuh ning cio cun Trump cu nu le nu sualnak, pa le pa sualnak, nau thahnak a duh lomi, Bible ai tlaihmi, thla a cammi a si tikah cucu kan hei tlaihchan ngai. I asinain khattelei kap pawl nih Biden cu an duh ngai ve. Refugee a lak lai i ramdangmi tampi a lak lai ti phun khan an an ruah i an duh ngai ve. Duhnak kha zei ruang ah dah ti cu phunphun kha um lai. Asinain Pathian nih pakhat khat cu bawi cu canter te ko lai i kei ka hmuh ning ahcun ram hi Pathian nih hrawh a duh tikah cun hruaitu ṭhalo chiah tawn ti khi Bible tuanbia khin ka hmu. Amah a ṭih ti lomi, Bawipa zei a rel ti lomi minung kha hruaitu ah a von chiah tawn i cu hruaitu nih cun sualnak ma thil ṭhalo tampi an chuahpi tikah amah zong a rawk, ram zong a rawk i miphun hna hi an rawkral tawn tiah khin ka hei hmuh. Cucaah cun ram hruaitu ṭha annih pahnih ahcun ahodah a va chiah cu kannih cu kan hngal rih lo i a zei si hmanh ah America ram a si lo zongah khoika poah ah hin ram hruaitu cungah hin Pathian nih khua a tuaktan ning hi ram hi sersiam a duh ahcun hruaitu ṭha a chiahpiak tawn i hrawh a duh ahcun hruaitu ṭhalo hi a chiahpiak tawn ti khi hei cu ka, ka, ka hei tah ning a si. Cu anmah pahnih hi fiang te chim ko lo ahcun annih hi liberal an si i Biden nan timi pa hi liberal a si tikah nu le nu le pa le pa cun nau tha phunphun um i cun Bawipa zanriah zong an pek sasai ti lomi si tiah an ti. Mah hi RCC an ti fawn i mah kha hi pa hi a bawi ahcun America ram hi har deuh ko lai ti kha kei cu ka hmuh ning a si caah khan Trump lei ah hin kan ṭan i thla kan camnak zong cu a si sinain kanmah thlacam ruang cun si lai lo i Pathian nih tinhmi te a ngeih te ko lai ti kha kei cu ka hei hmuh ko. Si, Bible kan zoh siah cun vawlei hi khi a ṭhalei ah a panh lo i a vawlei pungsan khat le ṭhanchonak kha cu a va ṭhancho chin ko lengmang hmanh ah Khrihfabu le thlarau rianṭuan ning kan zoh siah cun vawlei hi Bible hmuh ning ah ceu chin lengmang lei panh loin ceunak lei in khoika lei panh ding dah si cun muihnak lei ah kal ding kan si. Muihnak lei kal ding kan si caah nihin ni tiang i Khrihfa mi hna kilvengtu le tlangtlatu dingah Pathian nih a hmanmi hna hi ram tampi an um ko bu a bik cun atu tiang ahcun America a si ko rua tiah keimah hmuh tawk ahcun a si. America hi a ṭhawn peng i Khrihfa zumhnak hna a ṭhawn peng a si siah cun Bible nih a timi kum sui harsatnak le hremnak le piahtana vialte kha khi a chuak kho ding khi a si lo caah hi nihin i Khrihfa a dirpitu ram hi nikhat khat cu a tla hrimhrim te lai. Tutan hi Trump a kai zongah tam zetzet hnu ahcun Khrihfa a si ti lomi an kai caan ka phan te lai. America zong a tla chin thluahmah lai. A donghnak ahcun atu i a nawlngeihnak pi zong hi a tla te lai i nihin i Khrihfa a si lomi ram hna kha an kai te tikah cuticun Bible nih chimmi vawlei nih muihnak a ton chin lengmang lai. Khrihfabu hna hrem a si te lai nak cu duhsah tein a hung tling te ding a si. I cucaah cun kannih Khrihfa mi hna tu nih cun tei chin lengmang si, Khrihfa karh chin lengmang sih, ceu chin lengmang seh ti cu kan duh nain Bible kan zoh tikah kan duh ning in Bible nih a rak chim lo i Bible nih Khrihfabu kong a phuanmi kan hmuh tikah ceu chin lengmang nak nakin muih chin lengmang tu a si caah hin atu nakin thawngpang chia kan thei chin lengmang ko lai. Ramkip le ramkip an i kap thluahmah lai. Hi vialte hi Bible nih a rak chimmi a tlin khawh nakhnga ding i meikautu tete tung a rak derhtu tete an si. An tlin cu a hau ko. Kan duhmi Pathian minung lawngte nih hin ram hi an hruai hrimhrim lo caan a phan lai. Pathian minung lo kha an kai lai ma cucun pei a donghnak ah Pathian program cu a tlin lai. Vawlei ah cun zumtu vialte zong cu hrem le thah le nawnnak chungah cun a hung tlin te hnga cu ti kha a tawinak in chim ka duhmi si. Hi atu tan i kan i zumtu kan si caah Pathian program zeidah si lai ti kha kan hngalh lo caah a tlangpi thu in zumtu le zumtu kha thla kan i campi. Kan ram cu ceu cio rih seh, thlarau biatak karh rih seh ti duhnak in Trump ca zong ahcun thla kan cam hna i Trump ca lawng si loin kan ram kanmah ram ca zongah thla kan cam cu a si. Sinain tawh a tlaitu le program a suaitu, program a tlaitu cu amah Pathian si. Pathian program ning cun a thawng ti bantukin vawlei cu a kal chin lengmang a hau ko. Cu chungah cun kannih hi zumhtlak tein kan umnak a va ceu pengpung lo hmanh ah kanmah le kan zawn te cio tal kha kan thlarau mei mit lo tein kaltu hi Bawipa na kan duhsakmi si ko. Vawleipi kanmah hna i va thlen zong kha Pathian program a sin ka hngal lo. Cun vawlei zong hi Pathian nih khi tampi a thleng ti lai tiah ka ruat lo. Cun thawngṭha kal ning hi zoh tikah hin a kuat cia kuat cia khan a kal ti hin Europe lei khan nitlak lei in a rai ti hin a kal i rili tilet hran bantuk khin a hran tikah vawleipi pumpuluk pi nih hin Pathian an theih hi a um lo. Hi cu vialte Khrihfabu kum thong hnih a kal chungah hin thawngṭha tiluannak hi area lai teten titen a kal i hell tu khan ai hel i a rak pawhnak ram kha a phan deng cang. I cufang ah cun Pathian program hi tlin dawh an si ko cang rua ti hi tuanbia he hei kemh chih zong ah hin chim awk ṭha ko mi thil a si. Vawleipi hi revival tlung ciam lan le ṭhang lai ti hin cun thong ruah awk a si hrimhrim ti lo. Khanak cha cun panga ruk te kan si zongah makha te khan he au ṭang ṭang an i thlen lo zong si le fel tein vei umang capo biatak kan ti bang nan inn i crusade kan tuah lo ahcun Jesuh kan tong ngam lai lo ka timi kha maka capo si nain biatak khi ka thinlung bak khi a chuak taktak mi ka si. Kha bantuk khan chunnak ah na chim len ko lai nain an i thleng hlei lai lo. An i thlen lo zongah khan nang kha cu fel tein um au tang tang ve i khai zeitluk an i thlen le ceu le ceu lo ko cu Pathian cu pe ceu tartu cu sifam cu a biapi mi cu kanmah hi khumui lakah mi nan kan deuh dih zong ah hin fel tein tesa ngei tein um kha Pathian nih a kan duhsakmi si ko. Mah cucun pei kum 900 kum 1000 an rak nunnak in kum 90 kum 80 tiang an kan ṭhumhmi hi thawng Pathian nih a kan dawt tuk caah kan campuai a tawiter tuk ka ti kei a ṭha tuk ka ti cu kum 300 na nung sa tu kan tlanval ka se hnga u thawng maw kan i te kan lungre kan lungre thei tuk an na na tlanval ka se hnga na chan saling se hnga maw kan i te vei khi camipuai pei tam tuk na ngeih rih hnga cu atu cu na campuai dih lei khel si cang i zeitluk in dah a ṭhat ti hna hi ruah chih lawk a ṭha lomi biatak an si. Cu US kong siseh law tu cu Kawlram ah kan lut ṭhan lai i tu kan Myanmar rampi ah hin tawinak cun democracy kan vun phak hnu ah hin kum thong hnih le kum hra te kum thong hnih kum hra in atu hi remdaihnak ceihṭinak cu an ngei lengmang i tu kum hra si cang. Kum hra chungah hin min a thu khomi le a thu kho lomi hi a zat ceuceu bak an si hna. Cu ruangah cun kakip ah kahdohnak um rih i minung tampi zong an thi, ralzam tampi an zam, inn le lo tampi a rawk i hi bantukin harnak kan ton cuahmah mi a bikin kanmah hi Chin State hmanh i kan tonmi hi Pathian nih a ṭha timi si ko lai maw? Ralzam tampi an um i ei le din awk harsa in khuasami buk le vei thlam chung te i khuasami hna pawl hi Pathian nih a ṭha tiah a hmuhmi a si ko hnga maw? Kan nih tuni cun a ṭha ti kan hmu bak lo natein Pathian nih a ṭha tiah a tuahmi a khuakhan si ko lai maw? Cuti i Pathian nih a ṭha tiah a ti i a tontermi hna kan tontermi a va si ko si ahcun nihin ni ah Palewa lei har kan ton ruangah chaklei Chin unau pawl zong nih phaisa i kholh in heh tiah ramchung ramleng in i bawmhchanh cio le ṭanpi cio si. Hitin kan va bawmh ciomi hna le kan va ṭanpimi hna hi tah Pathian nih a ṭha ti komi va bawmh va chanh kha ai palh hnga maw? Pathian thil ti ning hi khuaruahhar ngai si. Thil har le thil ṭhalo paoh hi a ṭha loin Pathian nih hin a donghter theng lo i tinhmi ngei tein Pathian nih hin a rak tuah. Cun hi bantuk cozah le hi bantuk Kawlram cozah i ralkap uknak a um te hna zong kha a ngaingai cu Pathian tinhmi si cu mu. Pathian nih zeidah fimnak mah kha chung khan fimnak tampi Kawlram mi nih kan i hmuh cu. Mah kha khan hmailei ah zeidah duhnak kan ngeih atu tiang zong hi kan thinlung chungah a dam rih lo cu. Mah kha dam rih lonak thil te hna Pathian nih rak tuahmi si kha ruangah khan ai kom lo ding kan i komhnak le ai fun lo ding kan i funnak hna zong hi a rak um i cu ruangah cun Laimi vialte hi Laimi hi kei cu ka zumh bak lomi Laimi kan si cu. Zeicahtiah cun aa daw lo phun kan si. Laimi hi fe cozah ram pakhat kan pe hna selaw kan i that dih lai ti ka ruah cu. Zeicahtiah cun atu zong ah hin zeiti maw kanmah lawng uknak kan pe hna selaw ral kan tho hoi lai mi hi. Cucaah cun khi bantuk tete harnak a ummi hna hi kan i dawtnak le kan i zawnruahnak ding caah Pathian nih tinhmi rak ngei sehlaw kan thei lo. Kan i funtomnak ding caah mu. I thil Bawipa nih thil sual a tlunter tikah hin tinhmi ngei lo in zeitin hmanh a tlunter lo. Cun a tlunter tikah hin a phi a um i mah kha kha a tlunternak a ruang le a phi cu a dihlak in hngal dih hlah hmanh selaw Pathian tinhmi cu thil sual cu a si lo. Cun thil sual a si lo kan ti tikah thil sual lo a tinh lo tiah kan ti duhnak si lo i ram rawhnak zong hi Pathian nih a herh cu a hrawh ko. Jerusalem hna cu a hrawh i tampi a hrawh ko cu mu. Atu tiang a biakinn zong an sa kho ti lo ko cu an hrawh ko cu. Cucaah cun hrawh hrawh a tinh ahcun a hrawh ko lai ee. Sihmanhsehlaw Pathian nih a hrawh zong kha tinhmi dang a rak neih caah a si. Jerusalem a rak hrawh cu biakinn pi a hrawhnak a ruang cu biakinn kha ṭhial a duh caah a si. Biakinn kha hika han ṭhial a duh. kanmah ah hin. Cu ruangah cun a rak hrawhnak a si. Cucaah cun Pathian nih hin minung kan caah hin sual hi a lo tlau dingmi le hrawhralnak ding lemlak le donglak in zeitik hmanh ah ai tinh bal lo. Cun Kawlram zong hi a har ko kan ti. Kan nih chan hoi hna hi nan nih hna zong hi kei democracy hna ka theihnak hi ni an ti ni lawng pei thong kha cu ka 60 ka chuak hi zei democracy cu zei a theih kan theih lo cu ral le meithal le angkahring lawng te cu kan rak hmuh i kan chan chungah a har ning a har ning he khuaruahhar rawl ei a har ning tidin a har ning ma cu har in pei kan phan i kum 60 cu kan phak ko cu ma cu tha cun mi hi har vialte zong hi a zei si hmanh ah Pathian nih thil tinhmi a neih caah a si ti kha kan hmuh. Cun Kawlram zong hi hi bantuk harnak kan tonmi tete Laimi zong nih kan tonmi tete hi a a chia in a donghter lai lo i thil ṭha chuahnak ding caah Pathian nih a tuahmi si ko lai ti khi keimah nih cun ka zumh ko cu. Atu i pale uah le Halkha le Laimi te hna kan i zawn ruah ning kan i dawt ning cun hi bantuk harnak an ton tik i zawn ruah bei kan thiammi te hna zong hi cu hlan ah zeidah um bal zeidah zei kan zawn kan ruah bal ah atu te hna hi hin bantuk zawn ruahnak te kan ngeihmi te hna le i bawmhchanhnak kan ngeihmi te hna zong hi Pathian tinhmi a si ko lai ti kha ka hei hmuhmi cu si. U Thawng chimmi kha a sunglawi tuk i U Thawng chimmi cu kanmah Chinpi ne i ummi Laimi Chinmi kan i dawt khawh nakhnga ding caah Pathian nih harnak in a kan funtom ti khi a van chimmi si. Kha zong kha a ser hrim ko lai. Cun vawlei cung ral a thawh ning le thawngṭha karh ning cu kan zaten kan hngalh i vawlei cung i thawngṭha karh ning tuanbia an zoh tikah hmasabik ah Khrihfa ram a simi hna nih meithal an thlah i military M an thlah, ralkap an thlah hna. Cu dih hnu ah phaisa M pahnihnak an thlah. A pathumnak ah missionary M pathumnak an thlah ti cu zapi te nih nan hngalhmi biafang a si. Hi vawleicung ralpi pahnihnak a rak thawh lio ah hi ral a thomi hi thawngṭha karhnak a si lai ti cu uman nih hngalhmi si lo cu teh. Hi cucaah cun an i that pakhat le pakhat kha ram an i la. Mah cucu ram an i lakmi vialte cu a donghnak ah zei dah run dawi ti cun missionary vawlei cung kip i an kal khawhnak khan a vung cang. I atu tan i a cangmi thil zong cu a phi zeidah a si lai ti kan hngalh ṭung lo. Cun Laimi zong Khrihfa kan sinak hi kum za fai deuh cang i zeiruang dah Laimi hi Khrihfa kan rak si? Zeiruang dah ramdang a rami missionary hi Lairam an phan hmasa lo, Kawl lak an phan hmasa. Kawl lak an phan i Rangoon ah saupi an um. Cun Tayat lei an i ṭhial i saupi Kawl lak an um. Cu Kawl lak an umnak cun an awng min lo caah Laitlang an hung kai khi si. A tlangpi in. Zeiruang dah Laitlang an hung awng mi nih Kawl an awng min lo tiah cun Kawl kha Laimi nakin an rak fim i an rak rum cang. Mah khan kannih Laimi cu kan rak hrut tuk i kan rak hruhmi kha kan rak hruh lio caan ahcun a poi tukmi a lo nain zeidah vung ṭhat hoi ti cun thawngṭha cohlannak ah khan kan rak hruhmi kha tuante kan rak fim lomi kha thawngṭha kan hmuh khawhnak ah a cang. Kawl tluk bak khan rak fim i selaw Laimi hi thawngṭha an rak kan chim kho hnga lo. Kawl tluk khan cathiam rak tam u selaw missionary te an rak rat ah khan ca rak thiam cang u sih. Khi kan biaknak kan raithawinak vialte kha caan rak ngei u sih. Tlangbawi hna kha rak ngei cang hna u sih. Cathiam ṭha tein rak ngei u sih law a zei mirang nih mam cawnpiak cu kan hnasen zong a lut lai lo. Kan rak ṭhancho lomi kha khi Kawlram lakah kan um nain cozah nih an rak kan tlangtlak lo kan rak timi kan phunzaimi kha zei a dai can ti cun thawngṭha kan cohlan khawhnak hnga ding caah kan zumhmi zong kha caan kan rak ṭial thiam lo, kan zumhmi zong kha kan rak i fian lo tikah zumhnak dang thawngṭha rat tikah fawi tein kan rak cohlan khawhnak kha Pathian plan a si pinah humanly speaking in minung lei in ka chim si ahcun kha thil khan rak cang hna. Cucaah cun vawlei i a cangmi vanchiat kan re thei tuk kan timi hi a donghnak u thawng chim bantukin thawngṭha karhnak zong si kho, amah Pathian sunparnak ca zong si kho, cun pakhat le pakhat kan i dawtnak zong a si kho. A phi hi a donghnak ah cun ṭhatnak lawngte an cang. Ṭhatnak lawngte ka ti tikah kanmah ca ṭhatnak cu man ah Pathian planning a tlin khawhnak hnga ding caah hin an si tawn peng ko ti hi tawinak in vun chim ka duhmi si. Paletwa kong lawng lo zei kong vialte zei kong zei kong vialte hi a donghnak cun kanmah ca thil ṭha ca lawng te a simi an si ti kha van chim ka duhmi a si. Cu Pathian nih thil ṭha tiah a tontermi hna, a tuartermi hna kha tong hna hlah seh tiah kan va bawmhchanhmi hna kha tah a sual maw? Kannih i kan va bawmhmi hna cu Pathian nih khua a khan komi va hrawh khi kan i tinhmi si lo. Mah kha rawl kan va bawmhmi hna zong kha Pathian nih Laimi chaklei Chinmi pawl zumtu a rak simi hna a khunyi a kan peknak lam cu si fom cu. Mah cun mah kha ral thawh le kannih i kha harton le kannih bawmhmi kha mah kha Pathian plan kan timi cu si cu. Mah cun harton lawnglawng kha Pathian program a si caah rawl kan va bawmh hna tikah kan va chanh hna tikah Pathian program kan hrawh ti khi si loin Pathian nih zumtu ca zongah lam a onmi le har a tongmi hna ca har a tongmi hna kan va bawmhmi hna hi Pathian nih a khunh hi ṭhat tuk zumtu kan sinak a kan onpiaknak hna a si zong kha fian a biapi ngai ti kha chim ka duhmi si. Mah hnu hin kan i uthawng chim bantuk kan i pehtlaih ning zong phundang te si te lai. Kan i pehtlaih ning phundang te si lai. Thawngṭha chim i kan vung kal sual te tikah an kan hmuh ning kha dawtnak mitlung in kan hmuh lai. Kan chim hnga dingmi thawngṭha zong kha an cohlan khun te lai cu thawng mi hi. Tampi kan i lawm. Cu dang pakhat kan kai ṭhan ta lai i nihin ah fanu fapa kan ngeih hna tikah hin cheukhat fanu fapa hna cu nu le pa duh ning in khua a sa lomi tampi an um. Nu le pa nih cun hitin um hna seh tiah an ti mi cu um ve ko na tein fale an vun cuh zat tikah khan khaning khan khalam kha zul loin duhning paoh in khua sami an um tikah hin hi tah nu le pa lei kap in Pathian nih hi fapa sual fanu sual ka ngeihmi hi a ṭha tiah a ruahmi a ka pekmi si ko tiah kan cohlan lai maw zeitin dah dirhmun kan lak ning si lai? Si hi vialte cu bantuk thil cu thil har ngai khi a vong si. Sihmanhsehlaw zumtu nih kan hmuh ning le zum lotu i hmuh ning zong cu thil phunphun ai dang lai. Keimah nih ka hmuh ning ahcun voi tampi cu te le fa hi nu le pa nih kan tuhmi hi an tam deuh cu an zun ko ti hi Bible ka hmuh ning zong si ah cun tuanbia ka hmuh ning zong si ah a dihlak cu a si ka ti lo nain zeimaw cu nu le pa i kan thlaici hi a si ko ti kha ka hmuh ning a si. Cucaah cun Bawipa bia he ṭha tein ai cawmkengmi hna le ai zohkhenhmi hna tefa le duh paoh in nun in ai cawmkenmi rawl lawng ai fah ti lawng ai pe mi nun cu ai lo deuh lai lo ti khin kei cu ka hmuh ko. Cucaah cun nihin ni caan ah hin cuti a va kal tikah kan te kan fa nih thil an va tonmi le thil a va cangmi tete hna a hong phak tikah i lungsak leh lo ahcun chim awk dang kha um ti lo kan i lungsak cu hau i e Pathian nih hihi ka zunmi hihi ka co awk a si tiah a ka ti bia si tiah kan ti ko lo ahcun chim awk kha um lo sihmanhsehlaw ka hmuhmi cu Cathiang zong siseh Israel mi hna siangpahrang tuanbia an siseh cun kan Bible tuanbia le phungthluk bia an duhsah tein ka zulh dawh i ka zoh ve tikah hin Pathian bia le thlacamnak te he cawnpiak ceomo mi fale cu degree sangpi an va hmuh lo zongah bawi an va ṭuan theng lo zongah mirum an va si lo zongah anmah le an sining te ah hin thluachuah an hmu ko. Thluachuah ti hi ngeih le chiah rumro in tah awk a rak ṭha lo ve. Cu inn le lo lawng zong kha tah awk rak ṭha lo ve. Nunnak te hi thluachuah hmumi te hi a rak i dang ko ti khi kei cu ka hmuhmi si. I atu kan van chim lengmang bantukin capo biatak in tette ka khan tawnmi cu kan ngakchiat lio i khuate fa ka rak si hi aw ṭha lo kan rak ti ka rak ti caan a voi tam tuk. Mah cun nuhmei fa si te hna hi zeidah Pathian hi a um nan ti mei hi hi tluk har hi zeidah a kan siter aw ti te hna hi Pathian dawtnak ka van theih ka hrawnghrang hrim ah hin ka vuivai ngai. Mah cu sinain atu an khoi ka ka hei ruah i capo biatak in tete khan tawn mi cu thangia kan rak ei lo tecia thanthing rang ei awk um lo sa zat khat a vei khat lawng kan kan ei chel ei lo chel buh hi zarhpini lawng ah ei si. Cu tikah cun kawhra le ba le ṭukṭak kha ei si tikah khan kan ngan tikah zeidah a ṭhahnem ti ka van ruah tikah hin atu hi Pathian zaangfahnak kan tui tu ka ngei lo, tui cia ka ngei lo, si chu ka ngei lo, tui chu ka ngei lo. Ma cu zawtnak vialte cu atu hi ka ngei lo. Atu lio i hika hrawnghrang mirum pawl nih an buaipimi zawtnak hi pakhat hmanh ka ngei lo. Pathian hi ka thangṭhat tuk i mah kha a phi ka va zawt tikah khan ee kan ngakchiat lio i mah kha thum le al kan rak ei khawh lomi te hna hi atu per kha tiah capo biatak in tette ka khan ṭheo tawn phungchimnak zong ka chim pah tawnmi kha a si. Cucaah cun zeizong thil vialte hi a chia ko e kan rak ti zongah a ṭha lo e kan rak ti ko zongah Pathian program a um. Cu ve bantukin chungkhar te le fa zong hi Pathian program a um ṭhiamṭhiam bu ah minung lei kha zumtu kan si hnu le amah theitu kan si hnu ahcun Pathian program ning tein te le fa cawmken hi ṭuanvo pek bakmi kan si. Rian khinh bakmi kan si. Mah cu rian khinh hngal loin a vakvaimi lak i Pathian nih mi ṭha te maw mi lianngan maw Pathian theimi te a chuahter si ahcun Abraham a rak thim bantuk Moses thim bantuk i special in Pathian nih a rak tuahpiak a si. Cucaah cun a tam deuh cu zumtu hna lungput ahcun amah kan theih hnu ahcun amah bia le hla te he ai cawmkenmi fanu fapa cu thil sual tuk le thil duhnung lo tuk cu a chuakmi cu an tlawm ko lai ti khi keimah nih ka hmuh ning a si bia si. Ca cung te nih hmuh ning tam deuh van chim selaw. Si thawng chimmi le tu i a vun veimi pawl cu thil har ngai si i cun a ngaitu zong nih khan nan i ngaihcak lo ding kha biapi ngaingaimi si. Tahchunhnak ah atu kan bia hna kha zuding bakmi, sual bakmi fapa a ngeimi hna nih na rak ngaih si ahcun are tiah ti zong khi a fawi te. I Khawhmanhsehlaw Pathian bia kan hmuh ning kha kan hei chim bia khi si ko i pumpak in aho kha kan va hngalhmi le kan mitthlam ah cuang i kan chimmi kha a si lo kha nan hngalh ko i pakhatnak ka van zoh ka duhmi cu thawng chimmi kha ka van nolh a si siah cun nu le pa nih ṭha te fale hi kan zoh hna a si siah cun a tam deuh cu an ṭha ko hnga ti khi a tlangpi a vun chimmi cu si. Hi si nu le pa nih ṭha tein fale hi Bible he thla kan campi peng hna a si siah cun hi milian mingan ah ne cang lai ti kha kan chim duhmi si lo. Cun caan thiam dih lai kan ti kha kan chim duhmi si lo nain vawlei sualnak chungtel khan cun a bia kan chimhmi hna le thla kan cammi hna nih khan a kilven ko hna lai ti khi U Thawng chimmi thluachuah an hmu ko lai ti duhmi kha a si. I cu zong cu a sinak main point of view minung lei in a sinak si a si hrim ko lai. Nain khattelei khel an ummi zoh lo awk a ṭha lomi cu Bible biakam hlun chungah ka zoh i ka khuaruah a har tukmi cu zeidang kong nak nakin siangpahrang kha nu le pa nu le pa pa le fa kha rian an i chaang lengmang va si kaw mah khan nu le pa kong kha va lang cem i Judah le Israel pennak ai ṭhen hnu khan siangpahrang cu tampi kha an i thleng i a pa Pathian minung bak a vung si ko mi a ṭhutnak a vun changtu pa hi dawkaw hi Baal Pathian bak kha vun biak ko cu. Mah cucu ka khuaruah tuk mi si. A pa kha Pathian minung bak si. Pathian loin zeihmanh tuah bak lomi, Pathian duhning bak tein a ummi pa a fa kha siangpahrang van ṭuan. A pa thih bakin mah cu Baal Pathian a bia ko. Cun kei hi a fa Baal Pathian biami ka si. Mah cu Baal Pathian a biami fa zum khi khi zei kan ti lai mi vialte siasal a biak tartu pa siangpahrang pa fapa chung cun hodah vung chuak hoi ti cun Pathian minung bak kha siangpahrang a vung chuak hoi. Mah cu siangpahrang Pathian minung bak fa cun Baal Pathian a biami kha a vung chuak hoi ka zoh tikah thawng chimmi kha a hmaannak tampi a ngeih bu ah hin a hnulei hin khitlaitu Pathian nih rak philh awk kha ṭha hoi lo ti kha vun chim ka duhmi si. Nihin ah ti ko selaw Pathian dawtnak in atu tiang cu rian ahcun hika hin kan va um hna. Nanmah zong cu nan unau hna lakah khan a ṭhu cawnpiakmi khan nan si theng hlei lai tiah ka ruat lo. Khi zeiti ngaingai khan nan nu le nan pa nih khan dawh deuh in an in cawnpiak hna caah nanmah kha Pathian rian ṭuan in nan i chuah khi a si hlei lai lo. Nan chim awk zong a ummi zong cu um lai nain chim awk nan ngei theng tuk lai lo. Nang na cu pa te rual chuak nan si. Na u le ah khan nangmah nak ṭha ṭha tampi an chuak ko nain Pathian rian an ṭuan hlei lo tabaw cu. I thlarau lei in ka chim si cun na unau vialte lakah nang kha thluachuah hmu cem na si. Thluachuah hmu cem na si ka tinak cu Pathian rian na ṭuan caah khan thluachuah hmu cem. Na u le kha mi fel mi ṭha tampi an um ko. Nangmah nak man khan na nu le na pa nih khan biazong le biazan rak chimhmi hna si ko nain mate khan an lam cio khan va kal ko. Cucaah cun nu le pa nih hin ṭuanvo kan ngei ti u thawng na chimmi kha a hmaan bakmi si. Pathian nih nu le pa hmangin fale hi cawnpiak ding le tinṭan pek ding ka ṭuanvo a kan pek bakmi rian lian ngan taktak si timi kha al awk pakhat hmanh a um lo. Kha pin balte ah khan cu nu le pa nih kan cawnpiak ko hna bu zong i tawh a tlaitu hi amah Pathian tu a si ti hi cu philh awk a ṭha lomi a si ti kha chim ka duhmi si. Cun innchungkhar khar cio tu ah hin lungtat kan ngei cio dih. Lungtat ka ti tikah mi hmai kan khah lonak, hawi kan bangh lonak hi a hlah kusi kawl i a hlah kusi ti bantuk khan khi a su kusi ti lei cu khi hawi kan bangh lonak cio hi a um dih. Mah kha hawi kan bangh lonak cio kha hawi lak i a kan tlonlenter khotu, kan khi a kan ṭhumtu, si khi in i khi a kan ṭumtertu, hawi kan bangh lonak, hawi kan tluh lonak tete kha kan rak ngei cio dih. Me hi Pathian nih hawi he i kawp hna seh, hawi lakah an biachim khi niam deuh seh tinak caah hawi kan tluh hna lonak, hawi lak i kan ning a hngal ngam lonak, hawi kan bangh lonak tete hi kan rak ngei cio dih. Mah hawi kan bangh lonak tete nih hin dawkaw hawi he a kan komhter cu kan bia kan bia ngaih khi ngaih awk a ṭhat deuhnak hi maka hawi kan bangh lonak ti a rak ṭha tuk, a rak ṭha tuk, a rak ṭha meisei taktak si. Cu lo ahcun soisel bo rak si u selaw ka pa in ka fale in ka unau in soisel bo lawng te kan si si ahcun thawng kan bia hi pulpit cung kan kai bak khan kan bia kha ngaih ngam si ti lai lo. Mah cun mi kuchin kan sa khawhnak hnga ding caah Paul zong nih Korin khua a ti bantukin harnak nan tonmi hi harnak a tong vemi kuchin nan sa khawhnak hnga ding caah ti bantukin hawi bang lonak kan ngeihmi hi khi mi kan hramh thiamnak hnga ding caah khan dawh a si cu. Zawt lonak sau ahcun mizaw hi zawt phung ma si kan ti ko cu. Cun mizaw caah khan sa chiat zong ruah kan ngei kho lo. Cu tluk misual dawh kan si cu. Mi zazoh zong lungruah kan huam lo. Kanmah kan zawt ve chawng ahcun mi zazoh cu sullam a ngei tuk. Cu tluk cun minung hi uthawk kan rak meih tuk e, kan rak hrut tuk. Hi mah zawn bak lawng ai ruatmi kan si tikah hin mi zawn kan ruah khawh deuh nak hnga ding caah khin kanmah ah khan hawi tluh lonak khi mi hlam ve nak khi Pathian nih vun kan pek khi a si tawn ti kha vun chim ka duh. Cucaah cun kan fanu le kan fapa le hna hawi an bangh lo te hna hi khi kanmah ca vitamin lungtat khi si. Mati zong khan an chan tiang kha an va liam hlei lo zong si kho men. A caan ah cun an i thlen caan kha um te lai. Mah kha an i thlen hlan vialte kha zeiti si ti cun Pathian nih kuchin sa seih kan ngeih khawh nakhnga, mihramh kan thiam khawh nakhnga, kan biakhi san lo nakhnga ding caah tinhnak phunphun he hna zong khin cawnpiak ko bu zongah fanu le fapa hi rak sual tak khawh hi a um ko mi a lo ko ee ti hna hi van chim chih ka duhmi si. E tampi kan i lawm i nu le va kong kan kai ṭhan lai i nu le va zong hi chikkhat nupi le cu inn deuh vak haumi ngaihthiam deuh vak haumi um si cun va le zong cu ṭhiamṭhiam nupi le nih i in deuh a haumi vale zong kan rak um ṭhiamṭhiam. Hi hna hi tah kanmah nih duhthim kan i palh maw si maw Pathian nih a kan pek mi cu maw si ko hnga Pathian nih tin hmuh ning si hnga a ṭha ti a ruat i a kan pek mi a si kho ve lai maw? Baibal ca nih nupi ai hmuhmi cu thil ṭha ai hmuhmi si ti. Nupi kan i hmuh paohpaoh hi zei nupi an si zongah nupi kan hmuhmi paoh hi a ṭha tiah cohlan phot kha Pathian pekmi si ti cohlan phot cu a herh. Nupi ai hmuhmi cu ti cu nupi ai hmuhmi cu thil ṭha ai hmuhmi cu ti cu. Wa caan cun makhan a dang ah khan cun nupi ṭha cu ti kha um ve ko. Nupi ṭha cu zei thlawn vialte nakin a ṭha deuh ti zong cu um ve ko. Sihmanhsehlaw nu le va nupi le va kan i thim tikah hin ahohmanh nih ri cu kan khiah lo i mak cu pek cia khan cutu na si ahcun ti kha um lo i kan van i duh i mui kan duh phun si le kan aw an ṭhat nawn cu va ṭhit cio kha si ko i zei a va can te lai kha kan hngal lo i a phi a donghnak i a phi kan ti ciomi kan ti ciomi cu aw ka vo ka van te si ko ma hihi Pathian nih hi ti te si ding hin thluachuah a rak ka pekmi si tiah kan ti cu leng cu a phisinnak a um lo. Cu caan cun zei ruang dah a sual nawnmi nupi te an pek tiah cun vai ah i ralrin deuh seh, cun thla cam deuh seh, cun keimah ka bochan deuh seh ti zong kha si ko. Piangthar lo hna zong a zai a tam tukmi te hna le ma cun ningcang lo deuh i ummi te hna nupi ngeih sual zongah va ngeih sual zongah khan aw tiah keimah ka bochan deuh seh, keimah he ai then sual la a za long tuk sual tiah a ti zong kha va seh la kan thei lo. I ca cun vanchiat rumro ah khan cun Bible nih a chia lo. Vanchiat rumro ah khan cun a chia lo i nupi ai hmuhmi cu thil ṭha ai hmuh si tiah ti ko caah khan nupi te hmuh fate an kan ngeih piak ṭha te an kan zohkhet ah khan cun ṭha te khan hei ruah kha a ṭha ko. I sihmanhsehlaw zumtu nih cun kan nupi le cu hawi lo do deuh an si ahcun thlacamnak le a bia te he kan i cawnpiak ceomo ahcun minung hi cawnpiak khawh lomi ngaingai hi um phung si lo i cun Pathian nih a remh khawh lomi zong hi a um theng lo. Cucaah cun nupi le vale zong hi Pathian min te duhsah te i cawnpiak ve ahcun a ṭha lei panh khawh si ko dah ti kha kan tlanval lio an chim tawnmi cu kan nupa nih a lo lak taktak mi zei hmanh huam lomi hi va a ngeih tikah mi ṭuan taktak ah an i cang an ti. Mah cu a nungak lio i a zia chia takmi hi va van ngei i mi ṭha taktak ah khan an i cang kho an ti bak khan nu kha ma ti khan phunphun an i thleng kho ko i cun ah na a vo van cheu cu ma va si hnga na sin a phak hnu i a nungak lio a ṭha ngai ko i a sin hong phak hnu a lo lak ngai mi a sual ngai mi hong si zong cu zeitin dik thil cu va um hnga. Pathian nih tinhmi ngei lo cun a chia lai lo ti ṭheo ahcun kan phi cu kan chiah khi hau hnga. Si. Nu le va kong hi Pathian bia voi tam nawn te kanmah lak hmanh ah hin khuathawng tu cu kumkhua pa deuh si. Keimah nak zong an tam deuh zong va chim caan um men hnga nain tam pawl chim ah ka cang rua tiah ka ruah i a ruang cu nu le va le innchungkhar khar hi a rak biapit tuk caah khan innchungkhar khar kong hi hmailei zongah chim chin lengmang hi a hau ko lai. I Khrihfabu i a hrampi cu phaisa zong si lo, degree zong si lo, zeizong si lo i innchungkhar khar kha Khrihfabu i a hrampi a si caah khan innchungkhar khar cu nu le va hmangin Pathian nih a sermi si caah nu le va kong cu chim lengmang hmailei zongah caan kan ngeih fate nolh lengmang a hau dingmi a si. Caan zeimawzat a chimmi lakah kai tel rua te ka ruah i i nu le va zong cu Bible ca hi ka hmuh khawh tawk ka hei zoh ve cun mah a bawmtu ah practical in letuih in nuva pawl ka hmuhmi kha ka zoh chun hna i kan khuasak hi kan umnak khua le ram i nuva ka hei hmuh hna pinah khan khual kan tlawnnak lam kan lennak hi kan vahvaihnak hi kan tlun inn zong kha ka va zoh tawn hna i a phi ka chuahmi Bible zoh zong i a phi ka chuahmi cu na nupi a fel bak i a that si ahcun pasantlai lo deuh na rak si bia kha si ko. Cun na nupi hi dawt deuh hau le cehken deuh hau i a si si ahcun nangmah kha pasantlai deuh na si caah a si. Hi vawlei cung ai tongmi hna ka zoh hna i a tam deuh cu an nu zong smart bak, an pa zong smart bak a si siah cun caah cun smart vemi zong ton khawh si nain thinlung lei le a zatein khi a degree ai tlukmi nuva ai tongmi cun um ko lai nain an tlawm deuh ko lai tiah ka ruah. Vawleicung nuva ka zoh hna tikah hin a zaangnemmi le a ṭangmi, a puarmi le a nemmi, ai lo lo bakmi hi Pathian nih a fonhtonhmi hi a tam deuh ti hi ka hmuh. Mah cun zeiruangah dah a puarmi le a lung a nemmi hi a fonh hna tiah cun a puarmi kha a lungnemmi in a ngaihthiam khawh nakhnga ding caah a si. I zeiruangah dah tahchunhnak ah pasal puar an pek tiah cun Pathian nih nangmah kha an pa inn khawh lai tiah an saihchiah caah kha bantuk va ing kho ding ah khan an rak hrantu kha si ti kha kan hngalh a si si ahcun aw ka mission hi a rak mak dah ti hi kan fian ahcun cucu innchungkhar khar kha thih thlan i thlak khawh a si. Ah, hi minu hi kan i kaih ṭung lo, kan mak phak den in kan tihang so in kan i in ai kan i kaih lo na ti kan i ṭhen awk si tiah na timi kan i kaih lo i kan i ṭhen awk si na timi kha Pathian program na rak khen lo bia tu ka si. Pathian nih ai kaihmi zeitik hmanh a tonter hna lo. Ai kaih lomi, ai kaih lomi ka ti duhmi cu ai lo lomi kha a kan fonh. Cu ai lo lomi kan i ṭhitumnak cun hawi lakah khuasak khawh khi si. Phaisa hlomi le phaisa hlo bakmi le phaisa khon duhmi hna i i ton si. A lo lak bakmi le a ṭang bakmi hna i ton si. Khuakhan a thiammi le thiam lo bakmi kha i ton si. A puar bakmi le a lungsau bakmi kha i ton si. Culo cu a puar le puarmi i tong hna selaw an hnar pei cat dih lai cu. Mah cun na tha thumi le tha thumi nih ton ahcun pariat tiang an i tlai zei cu dah an ei fom hnga. Cucaah cun mate khan ai lo lomi hi no Pathian nih a rak kan fonh cu. Cucaah nan nu he nan san dah ai lawh lo hi aw Bawipa ai kaih bak kan si ti kha maw Bawipa na palen hi a va mak ve ti tu kha khi hnemhnak cu a taktak a ngaingai si ti kha chim ka duhmi si. Cucaah nihin ah vawlei cung i nu le va tampi ai ṭhenmi hi zeicahdah an i ṭhen tiah cun kan watana ai kaih lo. Kan watana rak i kaih sehlaw khi kan awng min hnga te kan rak ruahmi a rak si lo cu. Watana ai lo lomi cun thiamnak ai lo lomi tu kha Pathian nih rak kan fonh. Cuticun hawi lakah khua kan rak sa kho. Pakhat le pakhat kha i bawm ding i rak fonhtonhmi kan si caah ai lomi nak nakin ai lo lomi ai tongmi hi an rak tam deuh ti hi nan fian ding ah ka duhmi si. Cun Laimi boruak ka chim si cu an min cu ka chim lai lo nain Pathian mi hman tiah an rak ruahmi hna nihin zong a nung rihmi kan u le kan pa le pawl an nupi le hi nan chim tawn ka theih tikah ceken har bak lawng te si dawn si. Cucaah cun nupi ceken har a ngeimi nan si siah cun Pathian mi hman nan si tinak si. Nupi ṭhat tuk a ngeimi nan si cun aw nangmah hi santlai lo pei na rak si hi ti kha a tabaw cu hi a hung simi khi a lo. Cucaah cun Pathian mi hman tampi hi an nupi le hi Pathian bia an rel tuknak hna an nupi le nih an kaltakmi hna khi theologian tampi dawh an tampi cu u thawng. Ca lawng Pathian bia lawng ten zoh tik an nupi le nih hi bantuk va le va lo de mihrut an ti hna an kaltak ko hna. I kei chim duhmi cu makha pa shu dong na chim cun e nupi ṭhalo ai ton kan ti lai nain thil khi ti khin a hung cang i cucaah cun Pathian nih nu le va fonhtonh in chungkhar a ser tikah ai lomi nak nakin a samat vemi kehlor bantuk ai ṭhuanmi zong cu nan va hmuh lai nain na hmuh hmaan lawng ah khan kehlor zong an i ṭhuan zong si kho men. Nan theihthiam ma? Chun pulpit cung ah khan kehlor khan an i ṭhuanmi a lo lai nain an bo ah hi pulpit cung lawng si lo pulpit phen ah khan zei bantuk zong khan vom hna sawh kan hngalh lomi hna thil tampi an um. Cucaah cun Pathian nih nupi a kan pek cangmi hna paohpaoh hi cu thihthlan thlak tiang Bawipa nih nangmah na fel deuh si le na nupi cepkeng dingah an khinhmi na si. Nangmah na daithlan si le na nupi nih cehkeng awkah fonhmi na si ti kan i hngalh i kar kan hlan hi Bawipa program bak a si hrimhrim mi si. Hnemhnak sawsawh si loin a taktak bak. si ti ka chim ka duhmi si. Chungkhar a buai lengmangmi hna pawl ka ta tahchunhnak ah nu kha kan hei tong tong ha i ka va nih cun ka tuah cun ka tuah tiah chim lengmang i ka bantuk tikah khan nangmah pei thim nei palh cu zuri sining hngalh ko bu cun pei na vat cu an ti ko lai ta tiah va ti ah khan ta kan palh lai maw? Aw thawng na van leh hlan ah zuri tu kha cu Bible nih a chim ko i a tlanval te i piangthar bak lo si zu a ri ti zurit na hngalh ko bu na va ti na ha pahnih an thlongh a si siah cun khakha cu Bible i um ko mi na rak zulh lo ca i na zun bak mi si a dang pahnih zong thlongh a fawi te i Bible nih a kan hmuhsak mi cu zumtu le zumtu nan i tong lai ti kha si. Piangthar le piangthar bak kha kan i um awk a si hrim mi a si. I asinain piangthar le piangthar kan i um lai, piahtana kan ngei lai lo ti kha si fawn lo. Piahtana kan ngei lengmang ko lai asinain piangthar le piangthar hrat cu kan chung i ummi thlarau nih khan a donghnak ah cun a phisin lengmang phisin lengmang kan lakkar ah khan wasia bantukin plastic wasia bantuk khan a kan khaan i thlarau nih khan a kan kalpi lengmang i piahtana kan tong kan ti zong ah hin a donghnak ah thlarau nih lam a kan hruai peng. Sinain piangthar lo a si si ahcun kha khi lung a kal kho ti lo. Lung a kal kho ti lo. Mah cun khakha cu Pathian program a si tiah kan ti kho ti hnga lo. Zeicahtiah cun nangmah duhnak in na rak kal i nai thim i si. A ruang cu thlarau duhnak cu piangthar nih piangthar lawng a ṭhit a vat lai ti si ko caah khan khai na pial a si siah cun khakha cu nupi ṭhit Bawipa duh ning in nupi na ṭhi lo tiah ti awk kha a si hnga ti kha chim ka duhmi si. Cun innchungkhar ah a caancaan ahcun zawt le fahnak zong ton caan si i a um i zawt le fahnak kan ton tik hmanh ah hin cheukhat cu sau deuh cancer ti bantuk mu cun leiphiat ti bantuk wheelchair i ṭhut a haumi ti bantuk zong kha ton si tikah minung le kap cun minung hmuhnak in cun thil ṭha si hrimhrim lo kan duhmi si lo hi bantuk thil kan tonmi hi ta chungkhar caah Pathian nih thil ṭha tiah a ruah i a tluntermi hna a si kho maw? Pathian nih thil hi bantuk zawtnak fahnak phunphun kan cung i a tlunter tikah hin thil ṭha tiah a tluntermi cu a si lai lo nain tinhmi cu a nei lai i ruang zong a nei lai tiah ka ruah. Ruang ngei loin thil sual le zawtfah zong hi a um lai lo i tinhmi ngei lo zong in Pathian nih a tuah lai lo ti kha keimah nih cun ka ruahmi kha si. I cucaah cun kha bantuk zawtnak fahnak kan rak ngeihmi te hna zong hi a hlankan in ralrinnak kan rak ngeih lo, Bawipa nawl kan rak ngeih lo i ningcang loin kan rak umnak theipar kan rak zun hna zong kha a rak si kho ko. Cun kan thih hlan le amah kan phak hlan ah a dawtnak thei dingin a rak timhtuahmi program zong kha a si kho ko i a zei si hmanh ah Pathian nih tinhmi ṭhalo cun a tuah hrimhrim lai lo. Tinhmi ṭha he a tuah ko lai. Pathian nih nan caah ka timhmi cu keimah lawnglawng nih ka hngalh. Nan caah cu thil ṭhalo ka tuah bal lo. Kaa tinh bal lo, thil ṭha ka ruah ka tuah kaa tinhmi a si tiah a ti bantuk khan a si lai ti hin keimah cun ka ruah ning kha si. Tawinak in kan tonmi thil paohpaoh hi voikhat voihnih cu kan rak daithlan ruangah ti lo ding kan rak tuah ruangah si lo ding kan rak sinak ruang khan Pathian nih nun a kan chimhnak tete zong kha a si kho ko. Cu bu cun Pathian nih zeidik hmuhter a kan duhmi le hmuh tindan pek a kan duhmi zong um kho ko ti kha hei chim ka duhmi si. Si, tahchunhnak i U Thawng chimmi a tlin pinah van chap van chim tak ve ka duhmi cu cancer ti bantuk cun ihkhun cung i caan sau pipi bawh le rit le damlo te hna hi U Thawng chim bantukin ruang tete cu an ngei dih hrimhrim. Ruang ngei loin zeitik hmanh ah thil a cang bal lo. Sihmanhsehlaw zawtfahnak paohpaoh kha a sual ruangah a si ti tu kha cu zeitik hmanh ah kan lungput kha a si awk a si lo. Kan sual ruangah kan ton dingmi zawtnak zong cu a um ko nain sual chimhhrinnak ca in a zawmi tampi um a si ko. Sihmanhsehlaw chimhhrinnak si loin tinhnak dangdang he zawtnak zong a um ve. Tahchunhnak ah Job te hna kan zoh a si siah cun zeiruang ah dah Job nih nganfahnak saupi a tuar tiah cun Satan nih a kan hmuh ning a hmaan lonak tete piah duh ah khan Job zong kha nganfak in caan saupi um ve. Cucaah cun mizaw inn ah kan va kal tikah wheelchair cung i ummi kan va zoh oh hi pa hi a rak sual i si lai ti bantuk thinlung kan ngeih lo ding tu kha cu a biapi ngaingai. Sihmanhsehlaw Pathian nih tinhmi a rak ngeih ruangah khan thil a cangmi si. Tinhmi ngei lo tu cun Pathian nih zeitik hmanh ah a canter bal lo. Kan siamah nu pakhat hi Mirang a si. Ca kan chehmi TB cei takmi a ngei i sizung ah um i a timi cu sizung ah ka um i TB ka ngei i sizung ka ummi hi Pathian nih a ka dawt tuk i i din seh a ka ti bia si a ti. Cu TB ai thlop lio cun nuam tein Bible a rel i Pathian nih a ka dawt i nuam tein um seh a ka ti duhnak a si tiah a ti. Cun atu i Reverend Dr. Aung Min i anu anu khi Dr. Aung Min anu si ko rua ka ti. Mah cucu a mit a caw i a thih deuh hlan ah khan an inn ah ka vung leng i Dr. Aung Min nih cun mi hi ka hawipa si Bible siangkai timi kan si tiah a nu sin ah cun introduce a vun ka tuah i khoi vun ra tuah seh a vun ka ti a ihnak kam ah cun a vun ka lak i ka lu khan ka liang khan a vun ka tongh i thla kan cam la mu a vun ti mah cu a mit a cawmi nih cun a ihnak hram ah cun thla vun ka camh i thla vun ka camh dih khan a kut ai hler i hla tawite a sa. Mitcaw a simi pitar nu ka va zoh ka ti amah nih khan tingtlang ai lak i thla ka campiak i hla sa. Kan dih khan interview ka tuah i interview tuahmi zong cu biadawh lo ngai khi si. Ka halmi cu ka nu na mit a cawt hi na lung a fak tuk maw ka ti. Macuina cu mino deuh bia va hal hna u law pei zeiti ruah khin dik an ruah hnga ka timi cu na mit a cawt hi fak tuk in na khansa maw na lung a fak tuk maw tiah ka ti. Mitcawt a har kha fak tuk in ka khansa caah macun ka halnak si. A ka lehmi cu ka fa ka mit a rak cawt hlan cu inn kip ah ka rak kal i thla ka rak cam. Pathian nih atu cu ka mit hmuhnak kha a ka lakpiak i ka mit khua hmuh ti lo i inn i rami lawnglawng thla ka campiak khawh hna. A rauh hlan ah mitcawt a umnak ram hin mitcawt a um ti lonak ram ah ka kal lai i ka fa a zei cu hme ka lung cu fah hnga chikkhat te chung me si ko cu ti ani pa bu bak khan a ka leh i mitcaw nu nih cun ana cun a mit a cawt tikah khan a lung pakhat hmanh a fak lo ti kha ka nun nih khan a va hmuh khawh. Cucaah cun mitcawt cu zeitluk in dik a va har lai cu khi chim awk a ṭha lo i ar taktak sinain Pathian minung caah hin fak in rak hngalhmi zong hi um dawh rak si lo thawng an mitcawt zong an an lung rak fak lo. Mah cu bantuk cun wheelchair an rak ṭhut zong ah hin Pathian tinhmi tu kha zeidah si ti kha hmuh an rak i zuam i an zawtmi cungah khan an lung rak fak lo tinak kha si. I biadang ka chim si cun Bawipa program ah khan an i hnem kan ti lai cu khi ti tu khan an rak si. Cucaah cun kanmah hna zong zei kan lawh lai kan i hngal lo i kanmah hna zong zei kan lawh lai kan i hngal lo i wheelchair zong ah maw kan va ṭhut zeite maw zei kan ton lai mi hi zeihmanh kan i hngal lo. Sinain kan i hngalh lo zongah kan hngalh bak awk simi cu Pathian nih a kan sermi kan si. A hna a tlak i khunpiu ahcun zei bantuk zawtnak le damlonak zong kha a sem ve awk kha si ko. Mah kha a sem te tik zongah khan atu kan chimmi kan bia le kan hla nih hin a kan hnemh hrim awk si. Kei mithi ka pa kha wheelchair ahcun kum zeimawzat rak ṭhu ve kaw ka pa kha a ngaih rak chia lo. Khi fak tuk in a thei lo. I ka pa nain a caan caan ahcun A no deuh lio hrawnghrang ka cu a ngaih rak chia pah. Na hung upat deuh hnu kan cu a ngaihchia ti lo. A ngaihchiat deuh ka timi cu ka bia zong cu khattelei cun a fak mi lo. Ka pa mizaw sinah thla na rak cam in thazaang na pe bal hna maw ka ti. Si ka fa mizaw sinah ka kal i thazaang ka rak pek lengmang hna tiah a ka ti. Makha na rak pek hna mi sermon le thlacamnak kha atu nangmah caah si hau tiah ka ti. I mizaw thazaang na rak pekmi bia vialte kha na zal chung khan i chuah law nangmah caah thazaang la ngat. Ziah Pathian bia hi midang ca lawng na chim. Atu nangmah ca bak ah a si awk si tiah ka pa kha ka rak ti bal cu. I mah ca cun kanmah zong hi zei kan ton lai kan i hngal lo i hmailei ah zei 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 kan va ton te tik zong ni ni kan i tlaihmi Pathian bia nih hin a kan hnemh te hrimhrim awk zei bantuk boruak kan va phak zong ah hin diriam bakin kan pah ve awk a va si hnga ti khi atu tein preparation kan ngeih ding hi a biapi ngai. Cucaah cun zawtfahnak damlonak kan tonmi hi a har ko hrimhrim lai. Sihmanhsehlaw Pathian lei in thazaang kan lak ding le a donghnak bik ahcun amah sunparnak ca peng ah an si ti hi vun chim ka duhmi si.